you so. Wah gwaan? Yuh good? Yeah. Every day yuh get up a drink power, power, power. Well, power good fi di body. Mi sexy look, yeah. Yeah, gyal. Angle some. Angle that. Anyways, mi have one plan. What kind of plan? Mi a go pon one mission. Hold on, let me take a next sip of my tea. But yuh know, power up yuh body, girl. 'Cause that one yuh very dangerous. What kind of mission? Soon mek yuh know, man. Mi a go and think how mi a plan it and mek yuh know what is what. So when we go pon di mission, we nuh do nothing wrong. Shan, yuh always a come up wid some foolishness, yuh know. What kind of plan yuh have? Well, yuh know seh one gyal mi waan go page right now. How a gyal do yuh? Hey, girl. Di idiot gyal tek weh mi man. Girl, a one real idiot tek weh yuh man. Bredda, do better. Mi a yuh best friend, dawg. Do better, bredda. Like, look pon di nice body weh yuh have, bredda. This a girl, yeah, man. Sure. Yeah, mi body can nice and everything and alright. But it is what it is. Anybody can tek anybody from anybody. Girl, yuh know yuh right fi true. Because my man lef mi one day, one likkle dirty foot gyal. Di gyal foot dirty and come like she nuh have nothing a her yard fi do, girl. Just bun mi fi di gyal. Mi waan beat her, yuh see. Right now, mi feel yuh pain, no, girl, 'cause di same pain weh yuh a go through, mi a go through, but mi a go through worse. But anyways, dirty foot gyal down a road, come throw we go down there. Come here, come drink up mi power. Di gyal, mi tell yuh, a tek mi man, girl. Oi! Why yuh a tek mi best friend man? What wrong wid unu? Unu have sense or something? Unu come out here so. Dem come have unuself over man. Di man out here wid mi. Mi nah tek yuh man, and yuh man want mi. Mi hear seh a yuh and him a sleep a night time, so mi waan know a wah gwaan. Oh, mind up, mind up, yuh step close, yuh know. Please go stay wid yuh likkle mawga self. Who come call somebody mawga? Don't worry about me. Don't worry about me. As mi deh seh to yuh now. Yuh can't wash yuh slippers? Yuh see, from like, yuh see, tell yuh this. Yuh see your man, him a look mi. Mi never did want him, a nuh mi type, 'cause mi nuh deh wid dem type a man. But man seh every time yuh see him pon di road, yuh a call to him. No, mi nuh call to him. Mi nuh want your man, a your man call to mi. Mi nuh look man. Man look mi. Oh, so take up there and look pon mi. Come look, girl. Murder! What is, what is this? Stop di noise, Humpty Dumpty. Stop di noise. Look, mawga thick. Don't come on mi Listen, listen, listen. Come out of my face. Come out of my face. Come out of my face. I come go on and go on and come fight over man, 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 when man no want fight over man. We just a come to yuh fi hear what is what. Go on. Yeah, 'cause yuh too like, and yuh still want man. Where? Come on, girl. Unu come see mi, come interrupt mi friggin' show. Come talk bout man. After man nuh want unu. Yes, come here, tek yuh man. Jesus, girl. Oh, I'm all gone. Where yuh walk some man a come over? Because mi just drink bout four Fruitbat juice, girl, and mi seh, it just have mi belly a go so. Mi a big jam fi tell yuh what mi like that go. Two likkle fenke fenke gyal come up here, dem come argue wid mi over man weh nuh want dem. One brown mawga light post. I know. All like a dry head one. I know it's ups inna mi face. Wait. I know it two likkle string beans on dem weh mi see. Yes. Done this. And dem. Girl, yuh really mek dem deh deh so a fight yuh fi man? Up inna mi face, yuh talk bout. Mi a tek mi friend man from mi, bless yuh, tek mi friend man from mi. Yeah, yuh tall, yuh know. Yuh tall. All yuh need to do, yuh coulda just a come up here so and seh, "Gyal, chat inna mi face," and yuh know that yuh blow him and fly down. Girl, I mean one little out here, mi nah look fight wid dem. Yuh know, yuh seh two pon one a murder. Yuh want hear seh mi dead? No. Yuh nah die. Memba seh dem mawga, yuh know. One a, it two a dem must can equal to one a yuh. So mi nuh know wah wrong wid dem. Yuh see, if yuh did even call mi and mek mi come up here earlier, and mi ready fi grab dat deh one deh. 'Cause mi see him wid him hair braid, yuh know. Mi see him wid him hair braid. Yuh see when I grab her by dat, and di bead dem will fly. Man, yuh a play, man. Yuh too softy, softy. And mi tell yuh fi tell yuh seh yuh need fi tough up and man up. Mi come fight mi over man, right? And dem man do not, di bwoy do not want her. And she come show up herself up inna mi face, but tough tek mi man, tough tek mi man. So yuh nuh tell her seh a fi a man a tek yuh? Yes, and man look mi whenever mi get up and go look di man. And di man look mi whenever mi go look di man. And di man come look mi. And then dem look nobody. Weh yuh do to him? A man yuh talk bout? No. A man, weh yuh do yah? Mi nah do nothing. Yuh nuh see a mi friend mi come talk to. No, conversation. Friend conversation. Bout what? Bout man? No. No. She a tell mi bout two girl weh come here and waan cuss her and a cuss her over man, and she seh no, she a fuck. Listen mi, mi want my daughter focus. Mi nuh want him focus pon no man. No, no, nothing like that. Weh mi send yuh go? Shop. So weh yuh go buy? Daddy, mi did a jump up yah so, mi skip and mi skip out everything out a mi head. Mi nuh memba. Gi mi di phone. Wah ya? She a tek weh mi phone. Mi feel like a dis technology a cut unu brain. Come go a yuh yard. Gwaan a yuh yard. Gwaan a yuh yard. Daddy, memba a roof. Gwaan, girl. Tomorrow, tomorrow we talk. Gwaan. Yeah. Mi nuh can get up on di road. But a weh mi a do wid dat? Go a yuh yard. See mi pickney, see mi pickney. A nuh go near mi, yeah? Mi nuh want yuh bruk her. But mi nah give her no bad advice. But she head must too damn dry. Oh, oi. Come yah, man. Mi waan see yuh from when, yuh know. How yuh call so? Nuh yuh. Nuh get bright, yeah? I mean, nuh get too bright. Limit. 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 Hello, listen to me. Hello, nuh bother come start wid mi, yuh know. Nuh bother come start wid mi. So mi hot fi yuh right now. Yeah, man. Nuh bother come start wid dis again right now. You can talk to your friend. Nuh bother come start wid mi. Chill, bestie. Chillax, yeah, bestie girl. One side, man. Talk now. A size up. Talk now. Limit. Hear wah gwaan. See girl Kayla, when yuh stop go to her, yuh see mi? Yo, mi a talk to yuh. Don't do that. When mi a talk to yuh, look pon mi. Don't put your hand pon her. Don't do that. Don't do that. Yo. As mi know seh fi real, yuh know. Talk weh yuh a talk. When yuh stop go to Kayla. Cause mi ain't no do. Yuh can't tell mi dat, a mi tell yuh when time dis a relationship a done, yuh hear? Like yuh sick. Bredda, we done, bredda. Bout done. Yuh can't tell mi when we done. If yuh go back to di girl again, I bet yuh nah go like it. Yuh a go see. Yuh can't do nothing. Like yuh can't touch mi. Come on, we nuh have time fi dis. Nuh worry yuhself, man. Mi have something fi yuh, yuh know. Next time, next time, we a go deal wid her. I sing it fi yuh girl, Kayla. Move from yah. Right. Two a unu link and do her, check her again. Just check her again, man, and see. Dat girl a obsessed, yuh know, man. Hey, I want thing like yuh sick inna yuh head, youth. Man. Babe. Yeah, mi deh a gwaan easy, yuh know, just coming back and try put yuh cool breeze inna yuh plate. Yuh know, that is it. Yeah, one big man. Mi friend a go come over, yuh know. Yeah. She a go come. Yeah, mi tell yuh, man. Stay wid mi fi a likkle while. Mi love yuh friend company dem, yuh know. Yeah. Mi nuh have no problem wid dat, yuh see. So yuh do di different thing. Nothing. Mi deh a glad seh yuh come home. 'Cause mi feel like yuh did deh too far from mi, yuh know. Oh, yeah, man. Mi fly in, man, yuh know seh everything a go normal and everything. Feel like yuh did deh too far from mi. Huh? Mi feel like yuh did deh too far from mi. Yeah, but gwaan like mi did a go stay too long fi yuh. Yuh know seh mi haffi go over go mek some money and come back and something. Yuh see mi? Well, di best thing bout yuh come back now. Oh, yeah, man, come deh, man. When yuh a go back? Mi nuh ready fi go back yet, man, 'cause mi kinda mek piece a money and, yuh know, can live off a 2 or 3 years time. Just see it. Yuh a buy mi caramel after? Yeah. But have dat process already, yuh know, man. Yuh want it fi 3 months? Around 3 weeks, it a tek 3 weeks, man, 'cause it's a 1 month, yuh see mi? Yeah. And mi done order dat already. But yuh tell mi before mi go over, yuh know. Alright. One thing, man, I want, like, I know seh everything go on from mi deh a work. Yuh know dat, man. So which side yuh friend come from? She a come from this side, Mandeville. Mandeville. Yeah, man, peace there. Always love up a dem place that I go, you know. Yeah, it out there cool and nice. That is it, man. Real talk. So, yuh get ready? No. Mi will call yuh to go. Hey! Yuh need to sit down. What? Who dey here, girl? Come on. You alright? Are your friends? Yeah, yeah, mi friend. Hey, man, this. So why you not ask me question one time? What happened? No, what was that? Yeah, my boyfriend and my friend bring me chocolate, chocolate, chocolate. She your friend? Okay. Like, she is my friend. We grew up together from childhood days. What happened? Oh. No, nothing happen, man. Wah gwaan, good? What happen? Mi good. Mi good, man. What happen, babe? What talk about? Just ask if your friend is. You can't say if your friend is. Nothing. Mi feel they come walk on me, but I guess we have to. You never call me, sir. Mi seh, you never call me. But mi feel you woulda call me already, mi seh, yeah. You even call me to tell mi seh you inna taxi or something. No, never mind. So you eat already? Mi just have something fi seh. No, mi nuh eat it. Mi just a tell mi boyfriend seh him haffi cook, so him can cook and wi get something fi eat. Yuh waan cook and eat? No, mi already eat already. So all of a sudden yuh eat already? Yeah, mi eat already. Or because yuh nuh waan eat from mi, yuh waan buy something different fi eat? Well, yuh can do dat then. Alright. Yeah. Babe, mi a go over yah, so ready yuh come. Yeah. Bwoy, yuh cyaan deh wid dem deh type a man deh, girl. Dem deh man deh a thief, criminal, rapist, everything inna one. Brittany, stop irritate mi. Sit down. A nuh irritate, girl, mi a tell yuh dat di man deh nuh good fi yuh. Stop irritate mi. A fi yuh man. A nuh my man, but di man nuh good fi yuh. Jesus Christ. Anybody weh mi a deh wid, mi know how dem stay. Yuh nuh tell mi nothing bout mi man. Yuh nuh know how him stay. Mi a tell yuh how dat deh man deh stay. Di man nuh good none at all fi yuh. Di man nuh good, di man a criminal, rapist, everything, pervert. Yuh cyaan deh man like a dat, di thief, a dem a thief man deh yuh want? Or thief a mind yuh? Brittany, when yuh a deh wid yuh man dem, mi a tell yuh who fi deh wid. Because mi always pick up good man. When yuh a deh wid yuh man dem, mi a tell yuh who fi tek up and who nuh fi tek up. Girl, mi always know fi find di good man dem. Mi don't know fi find good man. Mi always choose di wrong man dem inna life. Well, since as mi nuh know how fi find good man, lef mi wid di man weh mi find. Look here. If a nuh thief yuh a pick up, if a nuh, yuh need, Listen, come off a mi, come off a mi man name now. Don't need this, so look here, mi Yo, how a gwaan so? Unu just lef from down there so. Why so much? Wi a talk to yuh. Weh yuh know her from? Mi talk to mi woman. Come here. Weh yuh seh? Weh yuh know her from? No, mi come in and mi a talk to yuh. Weh yuh know her from? Weh yuh know mi from? Mi nuh know dis a girl. Weh yuh talk bout, babes? Exactly. Mi a talk to? Of course, mi a talk to babes. Weh yuh know her from? Mi nuh know dis a girl yah. Mi nuh know dis a girl yah from. Yuh see seh mi just land back inna di place. Weh yuh talk bout? Weh yuh know him from? No, she cyaan know mi. Yuh want mi talk? Talk. Talk what? Yuh want mi to talk? Talk what? Before yuh go over so, overseas, yuh nuh know mi. What? Mi nuh deh. What? Mi and yuh never deh. What? Yuh know mi ex-man. Yuh think dis a lunatic yah? Don't come call mi lunatic. Girl, yuh know mi. When mi did deh, look here. Yuh know mi. Mi a yuh friend and mi a tell yuh, dis a man nuh good fi yuh. Mi and him did deh. A old criminal, a old thief. Yuh waan come thief and gi mi. Yuh man a thief, mackerel come gi mi fi nyam. Babes, yuh ever see thief fly out? Yuh ever see thief fly out? So mi a yuh friend, Brittany, yuh nuh know, mi just a know. No, mi nuh waan tell in front a yuh face. Mi never waan rub it in like dat. Hello, shut up yuh mouth. Shut up yuh mouth. No, come tell mi shut up yuh breath out. Back off yuh breath, man, and shut up yuh mouth. Babes, yuh ever see thief fly out? Yuh ever see thief wid passport? I might as well a thief, a thief. Yuh ever see thief get visa? Nuff time. Yuh mad? Whole heap a time. Yuh which world? Yuh know why mi nuh disbelieve her? A man yuh name and yuh capable of doing anything. And yuh very sneaky. Yuh sneaky fi true. Hear what? Accept di fact. Yes. Bad mind, look inna yuh eye. Mi nuh want no bad mind. Mi nuh bother want yuh company, just go on. Forget this. Just because mi tell yuh seh man a criminal and thief and rapist and pervert, yuh nuh waan come run. Liar! What yuh mean come out? Shut up! That's a lie. Hello. Lie now what? What yuh mean come out a mi one? Mi a yuh parent fi yuh so? Yo, what yuh talk bout? Yuh think seh yuh thief goods can come in here come gi mi fi nyam, but yuh nuh thief money can come gi mi fi help mi pay mi rent. So mi seh so to yuh. What yuh mean by? So yuh tell mi seh yuh believe yuh friend? Yuh mek mi lef all di way from Mandeville come down yah so fi disrespect. Yo, really? Yuh believe yuh friend over mi? I nuh believe friend over yuh. Come on, a sick yuh waan mi get sick inna dis and lick all yuh friend inna yuh face over. Yuh tell yuh friend top 10 like me, yuh know. Come on, man. Take yuh best shot. Take yuh best shot. Yo, mi hurt yuh, don't come tell me like one picture. And a old woman beat her because when time yuh need it, tell him to come out. Too. Hey. A done it done, so come out. Well, yuh right. What fi done and mi just land back? Di fact seh when I deh wid mi friend and mi never know. Hello. Exactly. Yuh forgot seh mi buy yuh car. Never know seh dis a boy deh, yuh know. Weh yuh talk bout? Di car weh mi just a talk bout, yuh nuh buy yet. Who nuh buy what yet? Yuh nuh buy yet. Mi nuh tell yuh down there seh sell di car. We just a talk bout it. We inna same clothes. We just a talk bout it. We nuh go nowhere. Yuh nah listen. Mi inna mi same yard clothes. Yuh weh buy, yuh seh yuh a go buy, yuh a go get. Yuh listen to mi? Yuh nuh get it yet. Yuh listen to mi? Right. Back off. See it, but big company dis a call mi. Big company weh yuh better than yuh thiefing friend dem. Cho, a airport. Watch yuh pree. Mi nuh just tell yuh down here seh see around 3 weeks. Yuh sure even foreign yuh go? Yuh a listen to mi? A run di bwoy run weh and come back. Mi tell dem here so. And can I show you white background? Seh a 3 weeks to 1 month before di car land. Mi nuh tell yuh dat. And yuh mek bad mind here, yuh a gwaan and a try come mash up wi life now. Di car land, oh, yeah, everything. Oi, a thief go thief car and carry come here. Come about time mi did deh. A same thing him did a tell mi. See, a run mi out fi man. Have a nice day. See, a run mi out fi man. Have a nice day. Yuh know how far mi a come from? Mi nuh care. Gwaan. Hello, man. Mi tired a dis. Gwaan. Gwaan. Anywhere yuh waan go, yuh go. Man. If yuh mek come inna place, gyal, mi let mi help yuh. Oh, hey. Sick mi stomach. Mi cyaan believe dis. How she fi do dis? Eh? So mi man a thief and mi friend wanna tek mi man. Alright, fine. Jojo, now see him gone. Only company mi have, him gone. Weh yuh gone? A joke mi a mek, bredda. Just come back now. A joke mi a mek. Weh yuh a cuss so and a behave so fa? A joke mi a mek. Just come back. She gone. Alright. Yo, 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 weh yuh call mi phone fa? Weh yuh call mi phone fa? Yuh really waan go back over dat? Yuh know how far yuh mek mi reach? Mi seh if yuh really waan go back over dat. Yuh know how far yuh mek mi reach? So just stop argue wid mi. Yuh come follow. Yuh really waan go back over dat? Listen to mi, man. A dat's why dat wid yuh, yuh don't listen. Dat's why mi cyaan agree sometime. Yuh see seh a want yuh friend want mi. Enough a dat. And mi nuh want her. Enough a dat. Wi nuh did have anything going on. Not which anything. Di girl see mi and want mi, and mi don't want her. So yuh want. How she know seh yuh a thief? Weh she a call yuh thief? Call who thief? So like wi did have a history before. See a lie girl a tell pon mi. If mi a di thief and mi wid her, she nuh thief too. Weh yuh a talk bout? She nuh must be thief. Weh yuh mean? She might be taking the things that you stole to give to her. Fi yuh do dat, yuh a thief too, 'cause yuh tek it and yuh nah talk until yuh get corruption inna yuh. Weh yuh seh? She nah go do dat 'cause she a benefit from it. Exactly, so fi show seh yuh a thief too. Anybody siddung and mek thief a carry things come give dem and dem nah talk, dem a thief too. Enough is enough. A want she want mi and mi nuh want her. And yuh mek she a put things inna yuh head, true she know seh mi a go buy yuh whole heap a things. Enough is enough. Dat a dat. Yeah, man. Weh deh pon di friend? Sorry bout dat weh just happen a while ago. But a yuh mi waan deh pon. Why yuh think mi lef from down pon di block and come up here so? Yuh come tell mi bout come out a house. Yuh lucky mi never shot yuh a box. Shot who a box? A yuh. Yuh come try fi disrespect mi in front a yuh friend. Hmm? Yuh try fi class mi, yuh try fi show mi up. And a believe yuh likkle liar friend. Hmm? So, yuh threaten mi a while ago? Threaten wah? Yuh see mi threaten yuh? Mi tell yuh wah mi did feel like mi waan do, and mi don't do it 'cause di mercy a God. So yuh come tell mi bout mi a threaten yuh. So wah yuh think woulda be di outcome if yuh did do dat? No outcome couldn't inna it. Anything fi inna it a must in di come. Yuh know seh mi wouldn't bother turn pon mi friend, mi woulda turn pon yuh. So two for one a murder, and she done after yuh already. Yuh know how long mi waan yuh turn pon mi, and yuh keep on a pay yuh friend attention and nah listen to mi. Anyways, mi a go get some sleep, so do weh yuh a do. Weh yuh mean do weh mi a do? Mi nuh know, yuh nah go back pon di road? Go back pon which road? Yuh seh yuh nuh come up here fi spend some time, yuh a come tell mi bout sleep and do weh yuh a do, mi a get some sleep. Something fi do, siddung and sit by miself. Hmm? A mi hear when bad. Yuh just cuss mi out, yuh not even apologize. Yuh not even tell mi seh yuh sorry or apologize to mi or nothing. Dat nuh sound like yuh mean it. Mi nuh have nothing more fi tell yuh, yeah, man. 'Cause mi don't even know if weh girl a tell mi a true or a lie. A really dis mi pick up inna mi life to bombard. A really dis a happen to mi. Yes. Lily. Mi nuh waan yuh deh sweetie mi. No, yuh sweetie mi. 'Cause yuh girl come to my face and seh yuh waan yesterday wid her friend, yuh know, waan beat mi. What? And mi nuh deh. Control yuh woman. A nuh mi woman. But mi nuh bout yuh woman and she come up to mi face so. A yuh a my woman. No, mi nuh waan yuh. Mi focus on my education. Mi nuh waan yuh. Di next time yuh woman come to mi, mi a go thump down yuh and thump down her and her ugly friend. So yuh mean yuh nuh waan mi? Thump down who? Yuh and her ugly friend dem. After mi nah come to yuh wid no violence, yuh better yuh go thump down she, 'cause a she a mad over mi. Mi nuh want her. A yuh mi a focus pon. Tek one leash and tie up a yuh yard if yuh nuh want her. Carry her a bush. A my yard. Carry her a bush, dem tek one leash and tie up her and bring her a bush. Di woman a come up inna mi face like she waan beat mi. And mi nuh want yuh, mi ain't nuh deh. And she waan up inna mi face. She waan up inna mi face. Weh yuh do her, mi and her nuh inna no form a dealings. Di next time mi see her, mi deh go deal wid her, 'cause mi nah mek di gyal come like dem waan step over mi. Like yuh nah hear seh mi nah. 'Cause mi nuh inna dat wid her anything. Control yuh woman. We nuh deh. Control yuh woman. Yo. That's all yuh need fi do is control yuh girl, bredda. Mi nuh want yuh. Mi focus pon education. Yuh can't mind mi. Again? Again what? What wrong wid yuh? Mi nuh talk to yuh already, girl. Mi nuh talk to yuh already. Di man nuh want yuh. Di man nuh want yuh. No, yuh ears nah work. No, it nah work. He nuh want yuh. We nuh seh we done. Come. Let mi tell yuh. Let mi tell yuh seh. Mi tell yuh when time mi want yuh lef. Yuh nuh tell when we lef, yeah, and yuh gyal. Oi, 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 oi! Nuh bother wid it. Nuh bother wid it. Wah yuh a go do? Oh, yuh afraid a him? Yuh afraid a she? Oi, yuh stop di violence. Bredda, don't touch mi, bredda. Easy yuhself, no, bredda. Don't touch mi, bredda. Easy yuhself. Yo, let mi go. That's, yes, she tell mi seh. Yes, she tell mi seh, yeah, no, and then, yes, she 200 right here, so. And yuh come one more easy. Don't tell mi nuh easy, bredda. Yuh toxic, yuh know. Mi suppose to toxic, bredda. Mi nuh want yuh kill mi, bredda. Don't touch mi. Better we stop talk. Mi nuh want yuh kill mi. Yuh can't tell mi dat. Yuh go gwaan and gwaan till yuh all hurt. A dat yuh happy. Yuh waan hurt mi. It when we start this and it when we a go done this. No, mi want it done. Mi seh it done. Wah yuh mean by? And mi tell yuh when this done, yeah? Yuh can't tell mi this, bredda. Bo, bo, bo. Bredda. Well inna corner wid yuh brighty. A weh yuh get dat strength deh from? I mean. Weh yuh get dat strength deh from? A wah gwaan? A wah gwaan? See him wid gyal inna corner, girl. How yuh look so? Fi buss di gyal face, 'cause mi see two a dem inna corner a while ago, girl. Dem a come hold mi. Mi seh yuh shoulda hold mi. Yuh can't tell mi nothing. Bredda. Tell mi seh. Mi nuh want no gyal come touch my best friend, yuh know. So a wah gwaan, yuh see how she look so? No, she a bring violence to di girl and di girl just easy, man. Bredda, yuh fi easy yuhself. A yuh fi easy yuhself. No, we a go do. Wah yuh a go do bout easy? Nah, mi nuh beat woman. Mi nuh have any time. Bredda, we don't want no gyal. Want which gyal? Remember mi tell yuh, nuh want no gyal, yuh know. Bredda, want, oh, oh. A good work. She a lick inna her face, weh day mi see her. Wait, wait. And she have a right. Easy yuhself, man. Easy yuhself, man. Him own woman. Him seh girl, and a school she go. Look how di gyal look dirty. I mean, still do work. Do work. Work. Bredda, go tek up yuh size, dawg. Easy yuhself and back off. Who yuh man? I mean, mi seh next time, bredda, anybody touch my best friend again, mi a feel mine big off here right now. Oh. Dat mi a tell yuh. Oh. Your head nuh. Mek yuh gyal wash him foot dem when she a come pon road. Oh, mi dress. Yuh girl nuh better. Yuh girl nuh better. Look pon her slippers. Look pon her slippers. Look pon her foot. Dat nuh look bad. Probably she nuh have it right now. That's why yuh look so. Yuh nuh have no ambition. Mi nuh have time fi yuh. Mi seh just wait till next time. Next time I go, just watch. Bredda, move from here so. Nobody nah pick up yuh. Right. Mi ugly, but yuh still want mi though. Yuh obsessed with mi. Wait, my friend nuh want yuh. Fi wash it. Ask her if she nuh want mi now. Ask her. Mi nuh have time fi yuh. Mercy. Yeah, watch every time mi see something happen. What happen this time? Di girl. Wait, wait. Catch mi, watch mi. In, out. Are you hee haw? No, hee haw. This nuh funny. You come. Yuh fool. Wait, mi tell yuh what happen, girl. Yeah, what happen? Speak. Mi seh mi deh road, yuh know, mi deh walk so peacefully. Di likkle crosses bwoy chase mi. Call mi and mi talking to him seh, him fi control him, 'cause mi nuh want di woman go see mi pon road and beat mi. And mi and him nuh deh, and mi nuh want di woman come beat mi and then so mi talk to him. Di girl come out. And this again, mi nuh want yuh. Yuh ears nuh work good. Lef mi man alone. Lef mi man alone. So what yuh doing inna boxing? Mi go so. I shove off yuh head. What is that? And di girl tek up big stone. Mi fi hide back a di man and run. Mi never mek yuh be my friend fi nothing and mek yuh watch so much Jackie Chan, Jet Li and Bruce Lee show fi no reason at all. Mi mek yuh watch it so that anytime there's something happen, yuh just thump out a likkle. Mi thump up mi eye, di girl tek up stone. Stone, di, if yuh can find di girl tek up stone off a mi, mi haffi run. A one stone inna lane. Yuh coulda tek up to a retaliate. Yuh coulda fling it back. Mi, look pon my face, look pon my face buss up. To my future husband. Yuh mad? Yuh ugly already. No, no, one. No, don't worry about that. Don't worry about that. Yuh good looking. Look pon yuh, yuh good looking. Yuh see Girl, I am so handsome. The panty that hit mi go use to drip. Don't worry about mi. Mek mi stay. Mi black and nice. Don't worry about mi. Then mi nuh black and my husband. Mi soon find my husband. Hello, hello, you're so delusional. No, yuh seh mi nuh. But di girl dem just wicked. Brother, mi seh, what di girl tek up. Mi seh, and yuh know what mi realize too? Yuh see, every time, every time when mi nuh deh, yuh know, or when mi ever see yuh run come and so anytime, all a likkle mix up a drama dem done. And dat deh I don't like. Why mi can never yet really catch it in action or something? 'Cause yuh know seh mi done help yuh do, mi done help yuh study yuh work. Yeah. No, and mi done help yuh get straight A's. Exactly. Mi done help yuh pass one good university. Mi fall back pon di maths. Mi done tutor yuh. Yes. And mek yuh, and mek yuh, and mek yuh. Yuh see when mi done wid yuh, yuh done brighter than the morning star. Yeah, because mi fall back pon di maths and di English. Yes, and mi can tutor yuh pon dat. Yuh see, maths a nuh really my strong suit, but mi can count and minus and divide. That's something mi a tell yuh about, man. Yeah, if yuh talk about education. Always a talk about and yuh come here and come spoil it. Education is good. When yuh talk about education, because if man nah go nowhere. We know, man. Nowhere at all dem nah go. Man nah go nowhere. But anyway, what mi tell yuh go a shop fi go buy a while ago, 'cause mi know seh No, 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 two pill fi yuh diarrhea yuh seh mi for. Yuh see, same thing mi seh two paste. No, yuh, Daddy, yuh never seh two paste. Because teeth ache a kill mi. Yuh tell mi seh yuh eat di curry weh mommy cook. And yuh tell mi seh yuh just have yuh belly a go inna circle like a tsunami. Yeah, but it good, it good. Mi used to yuh mother curry. And first mi a eat yuh mother curry. And then yuh tell mi seh mi fi go down a shop and buy yuh two laxative or something like dat. How yuh get back di phone? Daddy, a yuh give mi, 'cause yuh seh yuh waan call mi anytime mi lef out. Alright, anyway. Give mi di phone. Every time yuh come, yuh tek weh phone. Weh phone a do yuh? What a good thing seh mi nuh have none fi nobody tek weh. Yuh see mi nuh walk wid none. Why, how yuh and mi daughter always know when fi meet up? What time fi meet up? Why every time yuh come down pon di road and yuh and she? It is by choice. She feel mi spirit a leave di yard, she leave. Well, if she feel your spirit leave your yard, yuh see Fia spirit? Yeah. Him nah go leave when I done clap him backside. Because Fia, Daddy, weh deh pon mi backside for? Yuh seh she maaga. Matter of fact, go back up. Go on back up. Nobody even go a shop. Mi seh every time yuh send mi come pon road, yuh ever tell mi bout fi go on up back. Why yuh pass? Why yuh pass? Mi nuh pass di shop, Daddy. Yuh head a go, yuh know mi tell yuh seh yuh a get Alzheimer's. See shop deh right down deh so. What about Rupert shop up here so? It too dear. Rupert shop too expensive. We look like we rich? Memba seh all di roof door for deh, yeah, and a top. No, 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 listen, listen, listen. Go on a yuh yard. Go on a yuh yard. Mi nah, Daddy, every time yuh come down yah so, yuh ever send mi fi go. Go so. If a so yuh a go, go so. A so mi deh go. Mi can come from di way and turn back. Alright, yuh go on. Come on. Yeah, come. Oh! A di way a yard. Hold him, hold him, hold him, hold him. Yeah, mek mi run. Let him go and run, come. Let him go. Yeah, run. No, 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 no. Daddy, yuh can't be. What? Why yuh yard? Why yuh yard? Why yuh yard? What's so good about your evening? Well, evening. Can I get a minute? Yuh can talk, talk in front of mi boyfriend. No, mi nuh even talk round him. I even want to talk. Yuh mean yuh tell lie pon mi, yuh talk round mi? He was there, so why not talk now? Just come now. Why him can't deh now? Look here, just stop behave, son. Just mek we talk. Mi nah come now, we talk. Well, mi nah go talk. Right. Some more yuh stand up for mi, babes. Well, have a nice day. Mi a go round. See, yuh really nah talk to mi. Weh yuh want mi fi talk to yuh? Seh, mek him go on and mi a talk. Talk, and yuh nuh want talk. Mi nuh want talk round him, simple. Yuh want mi go fi tell more lie pon mi? Mi nuh have time fi tell lie. No, mi waan hear weh yuh a seh, 'cause mi can't bother wid dis yah fi yuh come mash up mi life. How far mi and yuh come from? Mi tell yuh seh mi and yuh want talk, yuh tell mi seh mi haffi go talk in front of him. Babes, come right here so. Come from. Yuh nuh know dis man from Adams. Mi and yuh come from far. Yet yuh come up a mi yard come do dat. Bother wid dat. Eh? Here, mi need fi talk to yuh, right? Bother wid dat. Bother wid dat. Talk now. It's either yuh go talk to mi or yuh nah go talk to mi. Simple. Babe, go ahead. So, no talk, mi a talk to yuh. No, Brittany, mi nuh talk, mi a talk to yuh. Mi want talk to yuh in private. Just come on now. Talk Mi nah go no further than that. Talk. Talk, mi a hear yuh. Him over deh so and wi over yah so, talk. Mi go hear. Is either yuh talking to mi, or mi go a mi yard, yuh know. Him over deh so and mi over yah so. How him a go hear weh wi a seh? Babes, mi can tell yuh weh mi a tell yuh. Look here. Before, alright, first, before mi go through everything, mi just want to apologize fi everything weh tek place. So yuh couldn't apologize in front of him? Just listen on that alone, mi, 'cause that's the reason mi nuh want talk around him. Mi apologize fi everything weh tek place between the both of wi. Wi come from far and wi need to go through this here, yuh see mi? Basically, some things dem mi did seh a lie. Like, when mi tell yuh seh mi and him did deh, no, mi and him never deh, but mi know him. This is what mi seh. Mi and him never deh, but mi know him from a longer time. A person, is a, alright, a somebody weh mi nuh know. Yuh see the car and whatever yuh seh weh yuh have fi yuh, mi a tell yuh, yuh nah go get that. Mi a tell yuh, mi know him for a long time. A nuh good bwoy. Him can't just stop walk past. So, Brittany, yuh serious fi come back come apologize fi one thing and then a go tell mi bout mi man again? Just listen mi. Yuh come back come apologize bout one thing and come back come talk bout mi man again. Look, the only thing. Listen, weh mi did seh to yuh weh a lie is mi and him deh. That's all. So, Brittany, why yuh tell dem beautiful lie deh? Why? Wah fly up inna yuh head when yuh tell dem beautiful lie deh? What happen? Because mi just did want yuh believe mi when time mi a tell yuh, because Believe lie? Mi and him know, but mi know him. Tell mi true, yuh like him? Who mi like him for? Mi a do wid thief? So yuh call mi man, yuh still a call mi man thief? Yet yuh apologize to mi. Sorry. Yuh know, when yuh tell us about the cars. Fine, mi hear yuh, mi hear yuh. Mi a come grown now. Have a nice day. Really? So yuh nuh care if mi left him out here? Apparently, a mi and him a walk. But mi see yuh left him. Babe, come. Girl, yuh an idiot, yuh know. Tell no lie fi mi. Avoid mi. Mash up yuh face, yuh know, mi see if yuh tell no lie fi mi. See mi, yeah. Yuh know that yuh feel like something. Big lie yuh tell fi mi, yuh know. Yo. Babe, come. Who want touch something? Who want touch your something? Don't do that. Don't cheesy. Who want touch your cheesy something? Look at that boy. Yuh nuh see a bit. Tired. Almost tired, but how far we come from? I'm hungry. Yuh a cook? If mi a cook, I'm not too worried yet. Yo, what she tell about me? Why yuh never ask her? Yuh never see her a while ago. Yuh didn't tell mi seh I'm still friend. But even after mi walk off, yuh and mama still out deh a talk. Why yuh never ask her? Mi? Why yuh deh a talk about? Why yuh never ask her seh weh she did a tell mi seh? Pass mi a pass and she a call mi back and tell her seh mi nah stop. Weh yuh a talk about? Who turn up? As a liar. Eh? What? As a liar. Weh mama tell yuh seh? Yes, stop calling mi liar. Weh yuh over deh ask her seh? Mi nah ask her nothing and she a tell mi about how, come here, come here, yuh want something to mi. And mi see mi woman turn up, so mi can't go to her. Anyways, yuh a go cook her and cook. I cook, man. Mi soon forward now. Weh yuh a go? Mi a go so pick up piece a food and come back, man. I want to tell yuh, man. Weh yuh a get food from? Weh yuh a get money from? That's my boy. Careful, yuh know. 'Cause if gyal come a mi yard, a mi friend at that, yuh know. Your friend. But gyal a come tell a gyal same way, isn't she a girl? Your friend. Gyal come a mi yard a tell mi bout seh yuh a thief, so careful, 'cause mi nuh want no police over mi yard. What do with that? Mi police ain't love mi. Go on. And make sure yuh come back with ice cream. And when yuh come with the ice cream, yuh come cook. Ice cream? When yuh come with ice cream, can yuh massage? No, mi want food, so yuh come in, come. So mi give food, can yuh massage? Yeah, yuh can. Alright. And mi a go bathe, so mi, when yuh come, alright. Wash out it. Right, yuh see it? Go on, 'cause yuh irritate mi. Go on. Go on now. Super. No, mi nuh deh a yuh waist, yeah. But listen. Come pon this, 'cause mi can't bother this a girl, yeah. Mi ask yuh a question. Which question? So a she pick over mi. Yo, let mi tell yuh this. Look pon mi. So mi nah look pon yuh? Yuh see that the girl deh? Mine. And what is mine is mine. Yuh see mi deh wid dat girl? So mi ask yuh a question. What is mine and a mine too? Hello. Look here. Hello. A pure thief yuh mek mi thief one time mi deh wid yuh, yuh know. Yuh know how much fence yuh mek mi jump, yuh know how much bag wire yuh cut mi? Eh? But what, dem nuh better? Jail mi haffi lie down inna. A smell stink shit and something because a yuh fi mi waan carry home food come gi yuh. Dat girl nuh mek mi thief. Because that is love, that's not love. What? A love yuh love mi, that's why yuh do that. Yuh nuh love she, so yuh nah go do dat fi her. Love fi mi drop inna shit. Shit water. Eh? If yuh never love mi, yuh wouldn't do it inna di first place. No, mi tell yuh dat love deh, 'cause mi nah go mad. Let mi tell yuh this now, get this in yuh head. What is mine is mine. So yuh see dat deh girl deh, nuh bother feel like seh she inna no long term relationship wid yuh, because yuh haffi come right back, straight back, mi tell yuh dat. Sick. Mi sick. Not even di best obeah man weh yuh find right now can mek mi come back to yuh. Care. Dat girl nuh mek mi thief. Yuh feel like mi plan to go thief again? Mi nuh haffi use obeah man fi yuh come back. Weh yuh go use? Worry yuhself. Weh yuh go use? Weh yuh go use? Yuh go, look here, yuh just come back. Weh yuh go use? Yuh a go just come back. How? When? Where? Soon find out. What is mine is mine, and she mine. Not yours. That's why mi mek sure mi buy one car fi her, yuh know. Weh car deh? 3 months time, and a nuh thief mi haffi thief fi get dat, yuh know. So weh yuh do then? Yuh know how much gunshot dem mek lick offa mi? Woi. A mercy a God mek mi nuh dead. Then a dat. Yuh lie down inna bed, cock up pon phone. Because yuh treat mi like a queen. When mi come in, every minute. Babes, yuh not even ask mi weh mi go through. Eh? Because mi done know weh yuh haffi go through already, so mi a go ask yuh dat for? Okay. Okay. So dat yuh deh pon. Look here, just stop gwaan so, 'cause yuh know seh a mi and yuh forever. So she haffi go back off. She a, look here, mi nuh understand. Yuh jump from one friend to di another friend. What kind of style dat? Jump? Mi look like frog? No. Mi look like kangaroo? Kangaroo. Eh? Of course yuh look like a kangaroo. Mi look like bounce around about? Eh? Yuh friend a fi mi. Yeah. And yuh a go live wid dat. Not for long. And if yuh can't live wid dat, yuh a go dead wid dat. Dead wid dat. Nuh worry yuhself. Yuh mouth. Mi mouth wah? Mi mouth wah? Just see something nuh buss up di whole a yuh mouth right now. Oh, yuh Mi mouth wah? Mi mouth wah? Look here, look at time I talk. Yuh can't afford care fi di girl and can't afford two place. Really? Yuh can't afford two place. Wait, look, if yuh did deh wid mi, yuh woulda thief two place and get two place. But no. Hello. Yuh can buy car gi gyal and can't buy two place. Hello. Mind a yuh breath a bounce back a yuh smelly. Don't do dat. A foreign mi just a come from. Yuh know how much toothpaste mi carry down? Eh? And yuh nah use dem. Yuh know how much toothpaste mi carry down? Yuh carry dem and nah use dem. My teeth brush 99 time a day. Learn dat and lock dat to yuh brain. Yuh best go sit down yah, man. This a weh yuh have in over 3 months now. If yuh did deh wid mi, yuh know. If I ever fi thief, mi thief and gi yuh 1 week yuh have in here. Come back. Yeah. Yuh know mi and yuh a go walk, because mi nah go dat direction. Mi and yuh go walk? Walk. A which way yuh a go? And I like she out. Come on. And stop gwaan so. 'Cause yuh know seh yuh can't get over mi. Crazy. Come on now. Yo, she ain't even know, yuh know. Yeah, mi know. Hey! Babes. Babes. Wah happen to yuh? Babes. Nuh touch mi, yuh know. Weh yuh a come from, junk? Weh food yuh... Furthermore, he is not a drinker, so weh yuh a come from? Weh food yuh seh yuh cook? Weh yuh a come from? Weh food yuh seh yuh cook? Huh? Mi waan hold cooking argument? A nuh yuh tell mi seh yuh a come in a come cook. Weh yuh a come from? Mi nuh use fi yuh as nobody as a drink. Yuh nuh tell mi seh yuh bathe and yuh inna same clothes. Sit down yah so, sit down yah so. Eh? Weh yuh a come from? Weh yuh a come from? Sit down yah, babes. Weh yuh went, di bar? Who gi yuh rum fi drink? Mi have fi mi bwoy dem, man, just drink two petrol. Look at yuh same ends, man. Yuh start drink. Look yah. Mi know yuh a smoker, but yuh start drink. But yuh too much stress, man, nephew. Who a stress yuh out? Who a stress yuh out? Money, money tek too long fi come in sometime, babes, man. So yuh nuh get di money weh yuh go fah? Mek a likkle water, please. Answer mi question. Yuh nuh get di money weh yuh go fah? Mi just hot, mek a likkle water. Yuh nuh get di money weh yuh go fah? Get likkle water fi mi, please. Mi a talk to... Mi nah go fi no water fi yuh. Yuh nuh get di money weh yuh go fah? Yeah. So wah yuh do wid it? Tell mi seh if yuh cyaan go a bar go drink, mi lick yuh inna yuh face. Tell mi seh if yuh go a bar go drink. So, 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 so. Weh yuh a come from? So, true mi drunk, mi nuh use yuh as no drinker. Pon mi. If somebody wid dat, yuh cyaan lick a junkie, man. Pop mi lighter fi mi. Pop mi lighter. And when yuh drunk and frosty a talk bout lighter, wah di frig yuh a do wid lighter? Eh? Weh yuh a do wid lighter? Weh yuh a come from? Weh yuh a come from? Who gi yuh rum? When since yuh start drink fi drunk? Pull di front door, please. Pull di front door. Pull di front door, come kitchen here. Pull di front door fi mi nuh, babes. God, mi tired. Mek it sound here. Pull di front door fi mi, 'cause right now, yuh a tell mi bare things. How mi bed set upside down? Mi cyaan drop off, mi nuh drop off a bed every minute, babes. Babes. Nuh touch mi, nuh touch mi. Weh yuh a come from? Babes, mi love yuh. Babes. Babes. Gi mi di water and this, which is hot, man. Gwaan back dung a bar go mek yuh friend dem gi yuh water. Weh fi get it from? Leave mi alone. Vomit if yuh waan vomit. Yuh must be pregnant. And mi gi yuh rum? Babes, get water fi mi, please. Yuh nuh cook. Mi hungry. Babes. Yuh know seh yuh a irritate mi. Every day yuh get worse and worse. Yuh a irritate mi, yuh know. Babes, yuh nuh cook. Babe. Babes. Babes. Yuh nuh cook, babes. Just stop touch mi. Stop touch mi. Stop touch mi and excuse mi. So seh yuh leave mi, babe. Gwaan back dung a bar when yuh a drink, mek yuh friend dem gi yuh water. Go fi di water fi mi. Yuh never tell dem seh yuh waan water when yuh a come down deh. Yuh see yuh friend dem nuh mean yuh nuh good, dem junk yuh off and send yuh home. Not even one bottle a water dem nuh send yuh wid. Excuse mi. Excuse mi. Yuh fi dead. Just irritating. Babes. Jah. See, yuh put a yellow like mi. Yuh fall a tip so, babes. And now yuh come out a come see mi like. Babes, nuh bathe, mi tell yuh seh yuh just done bathe and come out a come see mi inna dis. A nuh mi first one inna dis a colour. Babes, a mi see a people deh bathroom. Yuh don't even know colour. Anyways, wah yuh seh? So yuh tell mi seh, a nuh yellow. Wah yuh seh? Wah yuh seh? Yuh a irritate mi. Wah yuh seh? 'Cause yuh know seh a true mi a talk. 'Cause yuh peep inna di bathroom and see seh mi a put on yellow shirt and run and put on yellow like mi. Mi so miserable, mi can't go and Mi upset wid yuh, brother. Mi upset wid yuh, brother. Mi upset wid mi. Wah yuh seh? Things, yuh know seh mi a go down pon di road. So yuh a go drink again? A bar yuh a go again? No, mi a pick up piece a food. Di last time yuh tell mi seh yuh a go pick up piece a food, mi nuh see yuh come back up here wid not even dollar. Not even $10 mi nuh see yuh come back up here wid. A drunk mi see yuh drunk. Wah yuh do wid di money? Who yuh gi money? Pick dem pick mi pocket, babes. Pick dem pick yuh pocket. Yeah, 'cause mi go through too much crowd. A pick dem pick mi pocket, babes. Listen, mi tell yuh seh mi can't bother wid black people sometime. A pick dem pick, alright, white people dem a down deh. Yuh a pick one a dem people deh pick mi, yuh know. And mi know dat. Yuh know seh yuh tek mi fi one rumhead. A rumhead yuh tek mi fa. Yuh come tell mi bout bar bar every minute. Babes, soon forward, man. Mi a go down pon di road and come back, yuh see mi? So, a wah, yuh couldn't find no brown bottom? Soon buy yuh two brown bottom, man, yuh see? Soon forward. Di bwoy nah answer him phone, yuh know. Oh, what's up? Hi. Nothing. Yeah, I'm good. So yuh just pop up, so yuh didn't even call mi and seh mi a come up here. So mi haffi call fi come up here now? Anyways, what? Nothing. Well, mi tell yuh from now, yuh know. Because, yes, mi a yuh friend, but yuh frig up di other day, yuh mess up di other day, and yuh come back to mi come apologize. But mi still a go keep mi distance. Dat nuh mean seh mi and yuh a go still close like before. So, yeah. Mi deh yah 'cause mi boyfriend, and mi nah get him. But different from dat, yuh know seh di other day him tell mi seh him a go down a road, go collect one piece a food from him friend fi carry some come give mi. And when di bwoy come in, di bwoy come in drunk. Drunk, yuh know, drunk like bat. Woi! Not even $10 mi nuh see. Up inna this, no? Mi a go tell yuh something, but mi nuh want to feel like seh a joke mi a mek or a lie mi a tell, because mi know how yuh stay. When mi tell yuh things, yuh seh mi a try mash up a relationship or mi a this or mi a that. Look here. Only if yuh know seh di bwoy have a gyal down di road weh him a tek him money and give. Mi see dat wid my two eye dem. And a don't lie mi a tell. If yuh don't waan believe mi, yuh don't believe mi. But memba seh, mi tell yuh seh a so it go. Yuh can't just be honest once in your life. Mi a be honest wid yuh. Alright, yuh know what? Mek sense, mi never tell yuh anything again. Simple. Next time when mi see nothing a gwaan, mi nah go tell yuh. Mi come over fi tell yuh. Look here, I Wait now. Wait now. Weh yuh just a talk fast. Yuh can't wait. Alright. Weh yuh seh yuh see? Mi seh mi see him down di road a give one girl money. Really, fi true? Mi a come from far. Really, mi never expect that. So yuh come so close and a gwaan so far. So mi and yuh a nuh friend. So now yuh waan listen to mi, and now yuh waan friend mi up, right? All along mi did a tell yuh things, but yuh nuh waan hear. Mi tell yuh seh di bwoy don't good, but him a tek him money and give other gyal. When if it come to yuh now, what yuh get out of it? Nothing. Nothing, right? Yuh get di car as yet? Oh. Mi think yuh did get it. Mi think yuh did get it. Mi nah go tell no lie. A nuh 3 week. Oh, 3 week him did seh? Oh. Well, mi tell yuh something, and it's either yuh go lef him or yuh keep him or yuh do some something, but mi done tell yuh weh mi tell yuh already. Mi nuh have nothing more fi seh to yuh. So yuh feel like mi fi lef him? Girl, if a man a cheat yuh like that, yuh must lef him. Yuh go stay wid him and tek bullshit? Yuh tek bullshit? Thanks fi tell mi. You're welcome. Yuh look hurt. So that alone yuh come up every time, yuh know. Come, mi think yuh did come fi stay wid mi or something. Yeah, mi stay wid yuh. Okay then. I mean, if yuh nuh want to, but No, mi can stay wid yuh 'cause mi nuh have no order. So come. Yuh do weh yuh want. How yuh go? I don't know somebody a go. Oh. Yuh come like a watch yuh. A watch yuh watch mi? Mi nah watch yuh. Mi just feel like tek a walk and mi end up pon this a road yah. So mi seh, alright then. Just turn and listen. So weh yuh try fi tell mi seh every time mi go sort out my business dem, mi lucky fi buck up pon yuh? Yeah. How comes? Mi nuh know, yuh know, but before I reach yah so, mi waan tell yuh thanks fi di likkle $50,000 weh yuh give mi. What? That time I talk, man, yuh mek a girl come out yah. Likkle 50,000? Yeah. So and a big 50,000. A pick yuh pick mi pocket one time mi drunk and tek out di whole a mi money. And a pick it. And a talk bout likkle 50,000. No, don't seh pick pocket, a yuh tek it out and give mi willingly. So don't seh that. Me? Yes, yuh. Like mi? Yes, yuh. But yuh call a likkle 50,000, yuh know how much drawers that can buy and slippers and blouse? Back up, look here, mi seh something to yuh. Who fi back up? Who fi back up? Yuh bright in. Mistake, sorry. Correction, look here, yeah, man. 50,000 a only fi mi hair alone. Dem can't pay fi do mi hair. Dat can't pay mi taxi fare fi go up mi a go. Mi nails nuh get fi do. Nothing at all. Mi, look here, see dem, mi buy di hair and put it on mi head and now mi hair can't do. Because mi nuh have no money fi do di hair. Mi need clothes, mi need slippers, mi need everything. Yuh haffi know fi budget things. Budget? What is budget? Mi not even know di B weh start budget, don't do it. When it come on to my thing, don't talk bout budget. It's either yuh a go spend or yuh nah go spend. Simple. Yuh see mi? Yuh haffi know weh yuh a do, yuh know. Yuh know, hard work fi mi money. And a thiefing money that, yuh know. Like a first time, yuh know. Then work harder. When dem can thief and give yuh so easy, yuh know. First thing, mi nuh even believe seh mi tek out no money and give it to yuh, yuh know. A true mi did drunk still, yuh know. Mi find out seh a rum mi do it. Remember seh mi a nuh thief like a yuh, yeah? Mi and yuh two different somebody. Yuh a thief, mi a nuh thief. Same thing like mi. Not because mi send yuh fi go thief. That's why yuh watch mi and love mi so. 'Cause yuh can't deal wid no normal man. A thiefing man, yuh waan come turn man inna thief. Mi need a man weh can mind mi. And mi think yuh can mind mi. Yo, I'm to yuh, man. What mind mi mind yuh? Yeah, if mi buy all this a phone, yuh know yuh need to upgrade, yuh need to buy a next phone. Because yuh nah do nothing. Yuh need fi give mi more money so mi can step up inna life. Mi need fi buy a bigger phone. And when mi a give yuh money first time, yuh a grow mi. Grow mi thing every minute. Mi nuh deh a grow nothing. Don't do that. Weh yuh deh a do? When mi left out, and mi seh wash, cook and clean till mi come back. Mi come back, yuh deh pon TikTok a look views and followers. But tops and roses. But tops and which roses? Look here, that, alright, look here. tops and top link. Mi nah go out deh go work. In your clothes. Mi nah go out deh go work. So it mek sense. Mi just go up on TikTok live and seh tops and roses and mi money can come in from both angles. So mi talk about, I nuh cook, I nuh wash and clean. So what happen to you? Hmm? I just care about hair, nails and all a dem. Clothes, yeah. Jewelry. Flashy, flashy something, yeah. Remember the watch yuh did buy mi? It drop inna water and it still a work, but mi need a new one. Then if it drop inna water and it still a work, hello, a waterproof watch mi buy. Yuh think mi buy a likkle shibble down thing? But mi nah talk about that. Hmm? Mi need a new one. The one watch pon mi hand every day. Mi need fi change it, yuh know. Mi need fi upgrade and step up inna life. Mek a link, man, and mek some watch come down and see. A nuh watch alone fi mek come down. What yuh want? Money fi come down too. Wi tek this thing for joke thing. Every 2 week, mi get my food dem come in, man. 2 week? Piece of food, mi a pick up. Yuh haffi go work pon a 2 week thing deh, yuh know. Yuh haffi go work pon that. So it's either 1 week or. What yuh a do? Or 1 week too. What yuh a do? What? What yuh can offer different from woo hoo hoo hoo? But woo hoo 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 worth a lot. Worth a which lot? A mi fi tell yuh if it worth. Don't bother gwaan like yuh waan stand up yah so and gwaan get feisty. Yuh hear? What can you offer? Weh yuh buy mi from mi head? Mi nuh need fi buy nothing, yuh the man. Weh yuh thief fi mi from mi head did deh? Weh mi thief fi yuh? Mm-hmm. Mi nuh thief nothing fi yuh. Mi nuh need fi thief nothing fi yuh. Yuh need fi thief fi yuhself and thief fi mi. And don't blow the something inna mi face. Blow the something inna yuh face? The craving in mi a talk. Oh. Oh, anyways, yo, I go out this one pick up piece of food now, 'cause the time I know, yuh know. Piece of food. Piece of food. Yo, calm down, man. A big food if yuh pick up, but piece of food. Go and get yuh know my food how big it be. Go down here so. My food ever big. Ever big. That's mi call it piece of food. I want pay, man. Then how yuh never give mi a big food yet? Yuh look a 50 grand. A baby money that. What baby money? Baby money. Yo. Dem mi money deh, mi nuh hold on pon dem money deh. It's not ungrateful. Much money mi come in with blood up a night time, crop up, crop up with maca craw, fence craw, bumba, wire craw, and give yuh much? 100, 200, 350,000. Oh, by the time I bathe inna alcohol and then something deh. Hmm? Everything good. Yuh remember where I come from? Remember where I come from, yes. What mek yuh think yuh watch watch mi so much? Nuh all a good weh mi do fi yuh. Yuh know, a breed mi did fi breed yuh, yuh know. Breed who? Breed mi did fi breed yuh. A four foot I want come take. Yuh know, come go on a ways and mi a go down and mi friend. That's true. Anytime mi a come, mi love run and fight. Mi go look fi the girl. Slap him pon him body. Mi go look fi the girl. Look fi which girl? Mi piece of woman yuh see have. Yo, don't tell the girl listen mi out start talking. Wait, take mi for chatterbox. Oh! After mi know what we have done, crazy. Yuh better make sure. Oh. That mek yuh know mi top your things, mek yuh suffer. Yeah, top you to girl a things, mi tell yuh that. Remember, yeah. Show your body good, yeah. This. Listen, girl, a long time we nuh sit down and talk like this. Long time. Yeah. Mm-mm. Mi head a hurt mi. Head a hurt yuh? Mm-hmm. Oh, that boy deh seh mek money come give mi all now. Can't lie, man. When your money come give yuh? That yuh seh mi go for one piece of food. Let mi see it go. Hmm. Alright then. Babes. Babes. Hi. Hi. So weh yuh pause for when yuh see mi first? No, mi nuh expect. Weh yuh pause for when yuh see her? What happen? Mi nuh expect. Yuh see Duffy? Mi nuh expect fi she up here, babes. Eh? Here. Mi nuh expect fi she up here. Mi hungry, yuh know. See mi, yuh nuh cook. Mi nah did deh hear her talk, so she nuh cook. Yuh give mi nothing fi cook. Babes. From when yuh tell mi seh yuh have carry money come give mi, we nuh have no grocery inna di house, yuh know. Babes. Yeah. We nuh have no grocery inna di house. The hair, what mi a go do? Nails. Babes, it's a lie, babes. The clothes. Babes. Oh, yuh so busy body round deh so. Babes, mi nuh give yuh grocery. Grocery inna di kitchen. Eh? Go look inna di kitchen, yuh see grocery. Yuh put grocery in deh? Why yuh think mi nuh cook nothing? Yuh know what? Unu go and argue and cuss mi, I come home here. Yuh tell mi something. Why? What happen between the two of unu? Why every time when yuh do one another, unu turn idiot? What happen? Mi nuh want that, man. Move that from in front of mi face. What happen? Why every time unu see unu one another, unu turn idiot? Where yuh get that? Mi nuh need that. A yuh money fi get that. Babes, buy Ensure fi yuh. Yeah, the reason why him buy it stay, but come out of here. Mi nuh want when time mi up clash. Come out of mi face. Not even when mi come out, mi not even a go peep, 'cause mi nuh want no clash inna mi eye. Where yuh come from? Gwaan back deh or come out of mi sight. Mi nuh want see yuh. Babes. Yuh irritate mi. Babes. Later, yeah. Later. Gwaan, gwaan, gwaan. Babes. Every time mi and mi friend deh, I have likkle fun moment, yuh come in with yuh likkle corrupt self. My corrupt self. Mi and the girl in here good good, yuh know. My corrupt self. And as yuh come in, it waan come like seh one a unu sit up here or something. My corrupt self. Yuh know seh yuh bright and out all that. Listen, nuh seh nothing to mi. Yuh know how much money mi pay fi all this Ensure fi yuh? Eh? Drinking. Fi yuh put on weight. Drinking. Eh? And yuh nuh appreciate nothing weh mi do fi yuh. Yuh too maga anyways. Drinking and put on likkle weight. Yo, yuh see? Cause mi belly big. And mi waan gi Ensure. Mi hungry, mi nuh nyam from morning. Why yuh never can one, why yuh never can one three piece come gi mi? Babes, di money put off. When bwoy tell mi seh a next week before mi get di money. Every day money put off. Eh? Yuh seh next week or tomorrow. Every day, every day weh God send, money put off. Mi bwoy seh if di thing, if account open up tomorrow, next week before it open up. When next week come, weh yuh a go tell mi seh? Yuh can't understand a man hard working job. Just stop, just stop perplexing mi. Mi tired a yuh. Perplex yuh? Babes, yuh haffi understand di streets and all di while. Mi nah cook nothing, so yuh better go find something nyam. And all di while yuh going right way. Sometimes things haffi put off and di food come nuffa. Babes, yuh nuh understand dat. Yuh up here so sit down wid yuh friend fi yuh cook some food fi yuh man till yuh man come home. Which man? Hmm? Which useless man yuh a talk bout? Which one? Which useless man dat yuh a talk bout? Rub mi down wid oil and something. Listen, just find something do and avoid mi. Mi tired a yuh. Mi tell yuh pon phone, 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 phone. See how yuh a do pon di phone. Yuh nuh have one. Why yuh nuh, why yuh nuh go man yuh a text mi, yuh see? And what? Wah go happen? Mi nuh like yuh media, and yuh know dat. Hmm? Mi come and talk to yuh, yuh lie down pon phone like yuh a disrespect mi. Yuh must nuh like yuh media, go fix yuh life. So mi grab yuh throat now and lock off yuh breath. Hmm? Yuh seh mi wicked. And mi a show yuh attention, yuh nuh pay mi no mind. Just leave mi alone. Leave yuh a which one? Mi fi leave yuh alone, and yuh a mi woman, and mi want yuh, and mi love yuh. Babes, stop gwaan so nuh, babe. Why every time yuh come here, come see mi friend, yuh and her, yuh look like yuh see duppy? Wah happen between yuh and mi friend? Mi? Yuh see how mi a ask yuh calm? Mi nah argue wid yuh. Why every time yuh come here, come see mi friend, yuh look like yuh see ghost? Babes, no duppy and ghost. Mi nuh fraid a duppy and ghost, babes. So why yuh always a babes when yuh come? Duppy and ghost nuh walk inna day, babes. Dat nuh answer mi question. Why yuh always babes when yuh see her? Behave how? Mi behave natural. Yuh behave like yuh frighten. Or yuh a wonder seh, what dat gyal yah a do yah? Who frighten? Who fi frighten mi? Yuh have hand inna yuh forehead. Alright. Babes, mi behave natural, dat yuh nuh understand. Alright, every minute mi come here, mek mi inna argument. Mi never yet come home and yuh try fi show mi likkle love or something. Mi always hungry, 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 hungry. Oh, why yuh nah put nothing pon di table? If mi nuh put something pon di table, nothing cyaan deh pon it. All I care bout a nails, phone, everything. Mi buy yuh dem. But mi should just tek dem back. Yuh nah do di right thing, yuh know. Yuh nah do di right thing. Look pon all a dem a something and buy yuh clothes dat can match out wid mi. Cause mi never buy yuh match out clothes. I couldn't find dat yellow deh fi put on. And dat mi a mek yuh know. Yuh devil, dem set yuh pon mi. Which devil? Mi buss dis inna yuh forehead, a come tell bout devil. Dem set yuh pon mi. Di guy deh see mi work wid. Dem set yuh pon mi. Eh? Yuh not even a gi mi a kiss. Mi never come home and yuh gi mi a kiss yet. Give mi my phone. I seh, "Babes, how was your day?" Come tek yuh Ensure bottle and buss up yuh forehead wid it. Give mi, and if things don't work out, yuh seh, "Babes, a so it go. Things don't work out, now we work out later." A which ugly man dis yah yuh a look pon? A which ugly man dis yah yuh a look pon? God Almighty. Yuh irritate mi, yuh know. How dis man a ugly so? Yuh irritate. I never see yuh sit down and look pon phone. Yuh see big old wanted under a man picture. Eh? So, yuh want him? Him wanted, so yuh want him? A mi name, a mi name Masicka, mi sing most wanted. Let go mi. Yuh want him? Let go mi, a excuse fi yuh so. B, yuh a go stop mi this thing. Mi nuh buy this. A mi sing most wanted. Babes, mi nuh buy. Give mi my phone. Mi nuh buy phone fi yuh a look pon no man man, yuh know. I soon tek dis and fling inna yuh head back wid it. Which man, man? Yuh see mi a look pon man, man. Yuh nuh see mi go wanted pon di man picture. Nuh look pon a wanted man pon a phone. A wanted man yuh want. A wanted man yuh want. Yuh nuh see mi a so fi look pon mi. Yuh lie down and look pon. Hey! Come man fi a Zutupek. Eh? Yuh jealous? So if a man fi a Zutupek and yuh nuh fi a Zutupek, weh yuh a worry bout mi being wid a Zutupek for? See, mi jealous. Hold yuh teeth deh, likkle man. Dat mi mek yuh know. Here. Just calm down yuhself, man. I want yuh, yo. Di man cook mi something nice. Mi nah cook nothing. Gwaan go cook yuh own dinner. From when yuh tell mi seh yuh a come in go cook, yuh nuh cook nothing fi mi. A what? Nothing. A inches dem when yuh buy, like, yuh feel something, yuh come back from foreign, yuh never check up on plane, yuh feel good. Eh? Better mi did stay foreign, yuh know. But gwaan back. Yo, gwaan back. A three more day left fi gwaan back. And what? Tek it back. Mi nuh blouse and skirt want. Tek it back. Yuh nuh treat mi. Yuh nuh gi mi nothing. Yuh car nuh come yet. Yuh car key nuh reach inna mi hand yet, and yuh already a talk bout it. Tek it back. Mi nuh want it. Mi nuh want no man gi mi nothing and talk back bout it. So tek it back. Mi nuh want it. Stop gwaan cockatty, 'cause yuh know yuh need it. Because dem nuh gi mi it. So yuh know yuh need it. Yuh never drive fi yuh born. Fi yuh born, mi nuh want it. Yuh mek yuh want it man pon di phone buy mi one. Yuh hand never go pon one steering fi yuh born. Yuh never steer yuh own way yet. Don't worry yuhself. Wanted man pon mi phone. So don't tell mi bout yuh nuh want. And look how more yuh a suck off mi neck and tell mi bout babes. Mi never did mean dat and way, way, way and blah, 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 blah. Dirty like go bathe. Where yuh come from? Some box inna mi face. Bright. Yuh neck dirty like. Bright like. Yo, come gi mi a shower inna di bathroom. Mi nah come. Mi hungry, mi nah come in dis. If yuh come, we nah do nothing. Bad man, mi not coming. Yuh might pop off yuh nails and everything. Mi a hold on pon nothing fi yuh. Come on, come, come. Mi nah come, mi not coming. Boil likkle hot water fi mi, babe. We can buy. Who fi boil water fi yuh, babe? If mi ever boil no water, same way like how water boil like what mi a throw out pon yuh. Yuh sick, man. Yuh sick. Sick inna yuh head, everything good. Hey, weh yuh pass mi seh yuh nuh see mi? Mi inna business. Eh, weh yuh mean? Yuh lef mi inna business. Yeah. Yuh nuh know seh what is mine is mine. This is not yours. How come? Mi never exchange no conversation like dat. This is not yours. This body is for me. Mi a bring flowers fi yuh too. Mi nuh want dat. A get a gyal dem. Get which gyal? Di likkle brown penke penke one. From weh day yuh start bathe so, yuh fi stop believe di girl. Mi and no dealings. Mi seh a yuh, no. Di girl seh when she seh di relationship done, di relationship done. So she can own it? Yeah, she a own it, yuh blind? And she haffi deh wid. So if mi tell yuh seh yuh haffi stand up yah so and don't move, yuh go stand then? No. So wah mek she fi own mi and mi nuh know bout dat? Dem a seh love who love yuh and want who want yuh. She want yuh, mi nuh want yuh. Stay wid she. She deh fight gyal over yuh. She gyal waan kill mi fi yuh. If yuh nuh want mi, wah do mi? Not deh, but my mind deh pon education. Inna next 5 to 20 years a talk to mi. How long? Yeah, education my mind deh pon. Education. Mi friend, see di bwoy mi a tell yuh bout yah. Mi see him just a try avoid all necessary things wid mi. A she avoid, yuh know seh father mad. Yeah. Father mad. Watch yah again. Watch yah again. See di thing yuh talk bout? God. Again. Again. Shan. Again. Again, sir. Shan. We been through this. Yuh know dat. Oh, wah happen? Wah happen now? Yuh nah learn. Learn wah, Shan? First yuh inna corner over deh so. Now yuh come back right yah so. Again. So mi a talk to her, I'm a woman. Yuh have di audacity fi come yah so again. And yuh too, likkle long lizard. Long lizard gyal, go so. Move, man. Yuh come up, up, up some business so. Young girl waan push mi, mi nah mek push mi down. Yuh understand mi a seh? A nuh mi woman, mi and her left. Woman, yuh see she come back out bout she want yuh. And I seh, but yuh nuh hear, yuh nuh hear. Hear, and leave mi alone, brother, 'cause mi nah mek yuh woman come beat mi. And see a likkle friend, 'cause see a friend love come up yah people face up. Like a fly. So she run up like people face. Blackhead, blackhead. So yuh a gwaan wid mi? Yeah. Mi know yuh woman come. Come on, meet yuh what? Which woman did I top list? Yeah, push her face. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Hey, yuh nuh long, mi waan buck yuh. Hey, in order fi go through my friend, yuh got to go through me. Yuh know my papa who? Are you, did you have the fair friend? Oh yes, it was me. No, girl. What? So we nah jump up like a friend again. Hey, yuh a next one. Mi grab her by the fast. Have inna yuh head. She might act afraid, but hey, my friend might look big or something, but she, trust me, I say when she grab yuh, she shall grab yuh. Come on, fly up. Oh, so weh yuh think the way yuh run come here? Hey, weh yuh left it for? Eh? Oh, so weh yuh run gone for? Yuh left yuh. And I'm a woman, brother. Mi nah tell yuh seh. One. Yuh see, yuh left yuh man. Pull him by hair. Come back to yuh man. Let mi a seh. Easy now. Easy now, yuh know. Mi nuh want yuh. Don't want mi. No want yuh. Hello. Hello. Yeah, man, mi tell yuh seh father mad, yuh know what, man. Hello. Daddy, yuh realize seh mi back turn? Yeah, man. Unu tell mi nothing bout no book now. No, a wi professor dis yah. A him teach wi English. Yeah, man. Him a give our tutorial on how to pass subject. Nice to meet you. Yes. Spoke something in English. Eh? So, when you know the peoples are in the environment, you know? What you mean? That nuh connect. No, him teach we maths too. So him brain a confused with the likkle quantum physics and Alright, you teach dem maths? Yeah, man. One and one. Not 2000. Give me this. Wait deh, Daddy. Wait, nuh mek mi show yuh how tall it be. Wait deh, Daddy, man. Oi, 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 father. Listen now. Listen. Listen. Look at him. You see this? I shall hold you. I shall hold you. And yuh a go cut mi pickney, you know. Oh God. Girl. Yuh think yuh come back mi? Mek it, hold on. A what di girl deh? Bredda, di girl can fight, yuh know. It's a likkle ting weh never dead, bredda. What yuh mean by? Yuh coulda big and chatting. Mi coulda smaller than yuh, mi a lick yuh down. What yuh mean by? Di girl deh, bredda, she can fight. It's a likkle ting she never cut off one a wi neck out deh so. Oh. Yuh fi lef him man alone. Lef him alone. Yuh hear mi a tell yuh? Girl, right now, see a If mi never run off, yuh know, when I get lick down, yuh know. Yuh see big stone weh take up. So stone deh pon di ground weh we can take up too. Lord Jesus, yuh nuh understand. Di gyal wi kill yuh. Why nuh hard inna dat? Just lef him man alone. Just lef him man alone, yuh hear? Yuh hear, best friend? Ah, mi listen to yuh, bestie, girl. Alright. Come go down now. I should come. How yuh a do? How yuh a text? Yuh status mi out, just mi text nobody. Mi just see yuh come out a somebody chat a while ago. Yuh see mi come out a somebody chat? Instagram, mi deh pon a scroll through and a watch through video and something. Yuh sure? Babes. Yeah, I love when nobody cut a lip down. Mi seh if yuh sure. The lip dem must look sexy. Mi seh if yuh sure seh dat yuh wanna do. Yeah, of course. What yuh talk about? Let mi go. Mi nah while. Come here. Come here. Give mi a kiss before yuh go. Gi a kiss before mi go weh. Before yuh go pon di road. Mi haffi gi a kiss before mi go pon di road. Of course, babe. Yuh see seh yuh nuh love mi. Yuh never show mi love. Tell mi nothing, man. Mi soon come. Yeah, babes, yuh can come over now, yuh know. Him just gone, yuh can come over now. Yeah, she just left out a yuh house. Alright. Alright, mi soon call yuh back, mi soon call yuh back. Alright. Oh. So dat girl deh? She gone, man. She gone down di road, man. A one thing, man. Then how she gone? Mi nuh see any track a walk or anything. Babes, don't worry about dat, man. She gone down pon di road, man. She seh she gone. She gone. Okay. But I know mi wife already, yuh know. What dat? Money, of course. Money? A coulda what then? Yuh know seh yuh come like just money yuh care about, yuh don't care about mi. Yuh not even give mi a kiss, a hug up, nothing. Eh? Yuh haffi pay mi fi do dat. Sorry, but yuh haffi pay mi fi do dat. How much money mi get already? A dat inna mi life, fam? Yuh know, 150,000 and dat done. That's why every time mi and yuh bother chat to yuh, what yuh mean by nuh bother talk to mi? Pay money, money, yuh tell mi, boy. Look here, is it yuh love mi or not? Yuh ever come give mi a hug when yuh see mi? Mi give yuh a hug now. Eh? Yuh ever kiss mi? Yuh ever sit down inna mi lap? Yuh ever massage mi? Eh? See now, give mi di money. Hey! Why? Yuh nuh drop it! Yuh nuh drop it! Hey! Yuh fight and fight die. So, all this while, Yuh a tell mi seh, oh, my man have a next woman and all kind a something out a road a carry money go give. All this while a yuh. But yuh have a next woman fi true, I mean. Only, mi tell yuh seh yuh have a next woman, mi never tell yuh. So all this while it was you. Now mi tell yuh something. What is for? What is for? What is for? Tell yuh something. And why yuh keep your hand back a yuh? Yuh see, what is mine is mine. Well, I'm be honest with you. What is yours is yours, for real. Yuh see mi, but mi and him deh right, but only thing, di relationship between di both a wi did complicated. So wi couldn't agree. Yuh see mi? So wi never lef fully. Yuh get weh mi a seh? Mi and him never lef fully. So mi nuh see di problem. And my mother a hear man seh, is either wi a go share di man or not. Weh yuh seh a while ago? Is either wi a go share. Hey, nuh do dat. Weh yuh seh a while ago, gyal? Weh yuh seh? Weh yuh seh a while? Hey, bwoy, sit down deh so, yuh know. Weh yuh give mi gun, babes? Weh yuh seh a while ago? Babes, yo, weh yuh give mi? Yo, mi licking piece inna yuh face wid dat gun yah, man. I want yuh. Weh yuh give mi machine? Bust off yuh face wid dis, yuh know. Yo, mi lick it. Yo, shut up yuh mouth, yuh know, 'cause nuh fi yuh again, yuh know, fi mi, yuh know. Is it going in mi bag? Yo, man, mi haffi murder yuh, yuh know, man. Shut up. Hey, gyal, come out yah. Oi, oi. Come out yah. Mi nuh collect di money from him yet. Come collect which money? Hey, gyal, mi bust a shot inna yuh face now. Come out yah. Come out. Yo, yo, oi. Yuh a go lef mi place. No, no, no point it pon mi, no point it. Yuh a go lef yah, yuh know. Point it something pon mi, babes. Weh yuh a do dat? Don't point it something pon mi. Yuh know what? As a matter of fact, mi a go lef. Mi a go be di person fi lef. Weh yuh give mi something? Weh yuh a worry bout? Yuh nuh point it something pon mi, man. Stop point it something pon mi, seh. As a matter of fact, mi a go lef. Mi will do di lef. Stop point it something pon mi, nuh, babes, man. Yo, mi licking piece inna yuh face wid dis and mash up, yuh know. Weh yuh know seh mi have this inna mi bag? Dat yuh a worry bout? Nuh worry yuhself, 'cause yuh know what? A fi mi now. Babe, give mi dis. Babes, just easy nuh, man, babes. Yuh nuh know mi a who, yuh know. Mi never tell yuh mi a who, yuh know. Mi nuh waan show yuh mi a who, yuh know. Inna dis, yuh know, bwoy. Mi nuh waan fi show yuh mi a who, yuh know. Mi licking yuh face, yuh know. Babes. Yo, mi a go lef dis fi yuh. So yuh really a kill mi? Mi a go lef dis fi yuh. Enjoy di rest a yuh life, yo. Stop point something pon mi nuh, man. Enjoy di rest a yuh life. Idiot. So yuh nah give mi things? Mi a nothing fi yuh. Alright. Thing good. Send two old gloves fi yuh, man. Thing good, man. Bro, mi think. One lef something pon di bed fi yuh. Hello, young, yuh know weh Peel Lane deh? How far? Mi new to di area, mi nuh know di place deh, yuh know. Mi new to di area, that's why mi a try find out a weh deh. Oh, mi see it, yuh know, but tell yuh di truth, mi cyaan help yuh pon yah one deh no more. Please, yuh cyaan help mi, a just so. Anyways, weh yuh name? Mi name Tash, so your name? San mi name still, yuh know. Come here, man. Come mek mi hear yuh, 'cause mi like new people and dem things dem inna di area. So, come in now. Hello, evening. Good evening. Nice one, nice special place. Yuh nuh know any special place yet? A mi a talk or she? Di two a unu, di two a unu sit up here so a talk. Mi new to di area. See, yeah, we new to di area. For real? Yeah. Yeah. How much? Di place just up a dis thing. Mi just waan go somewhere. Mi can't help yuh. Special. Mi can't help yuh. Maybe a seh inna wrong direction yuh a go lost. No, sir. Mi can't believe dis. Mi can't help yuh. Mi sorry. Yuh nuh know nobody yuh can call and ask? Only mi parents. Nothing nuh wrong wid dat if yuh ask yuh parents. Gi mi di credit. And plus wi nah no phone. So yuh come like yuh nah no man and so. Dem seh it nuh good fi ask Jamaican people things, yuh know. So yuh white? Den yuh nuh see seh mi white, yuh know weh mi come from, so. Anyways, later, yuh hear, 'cause mi nah argue wid she, yuh know, 'cause seems like yuh have problems, yuh know, dat's why mi can't bother wid Jamaican. Alright, put it down. But yuh know, yuh a Jamaican too. Unu just avoid mi. Look pon Putty Chunks. Look pon di hole inna him body. Yeah, go, I guess. But yuh know seh mi go want one big wedding though. One big wedding. Yeah, wid nuff food. Mi nuh want no big wedding. Mi nuh want no people mi not even rate like dat come a mi wedding come nyam nyam food and stuff. Yuh never look pon it like dat. Mi want, if mi have one wedding. Yeah, but yuh a go dead fi everything, yuh know, but big wedding, mek people go enjoy demself. Bury wid mi. No, nobody nuh fi enjoy demself. Nothing nah go bury wid yuh. No, mek nobody enjoy demself wid fi mi money. Yuh feel when dem a have wedding, dem a call mi. Alright, alright. Just friends and family. Dat more better. Yuh know, well, anything else, I say, 'cause real and true, I just feel off your day. I just that. Just friends and family. Just friends and family. Mi nah no money fi, mi nah no problem fi spend pon dem. I spend anything pon dem. Yuh know seh a di top class hotel dem want when it come to honeymoon. No likkle fenke fenke hotel. Yuh know seh fi di honeymoon, no sleeping nah go on. What yuh mean no sleeping? Yuh know what I mean. Oh, dat. So why yuh tek so long? Because a just time. Yuh see, yuh want a big wedding or something, so I just mek yuh see our time. Hello. Hello. Evening. Mi a look for a special place weh mi can go, like, one special spot weh mi can go. No, no, no. Like, by yourself or with somebody? Like, it can be by myself or so. Alright, okay, yuh see, over deh so. One likkle pan over deh so, mi normally go sometime. It have one likkle nice aroma. Nice? Nice, man, believe mi. Over deh well nice. Sometimes yuh hear some cricket and something. A just deh so yuh can go fi meds or yuh have one likkle romantic setting. Alright, that's it. Just deh so? No, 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 it's just, no, no, the vibes like this. Alright. Over deh so too. One likkle forest deh. If yuh want one likkle camping trip or anything like that. Or again, one likkle private dinner with a man or something like that. Over deh so one nice likkle spot too. Well, I'll check over it. Thanks, eh? Alright, no problem. Alright. How your name, by the way? Pinky. Alright, first, yeah, mi never see yuh inna area yet. Yuh know, just, yuh know, ups and downs, so, yeah, but that's, thanks for your direction. Alright, no problem. Bye, Pinky. Bye. So yuh look so. Oh. Vex and sitting and look pon di girl like yuh waan come fi her or something. So why yuh deh a flirt wid di girl? Di girl just come ask direction, yuh gi her direction and mek she go. And yuh did deh inna long conversation and ask name. Long conversation? Mi, who a flirt wid her? Yuh. She just ask fi a place. Yeah, yuh tell her di place and mek she go. And why yuh still inna conversation wid her? She nuh like dat place, so mi tell her another place. Mi ask her fi her number. So if she nuh like dat place, mek she walk and ask somebody else. Why yuh still? Babe, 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 just calm down. Nuh touch mi. Mi nuh do nothing. I did ask di girl her name, but no, sir. And mi deh right yah so. Big old disrespect. So yuh deh, mi do it back a yuh back then. 'Cause mi nuh do nothing wrong. Mi nuh seh mi do nothing wrong or dat. Lick yuh. Wait, I want yuh. Come on, mi put yuh in for I want yuh. Yeah, mi nuh even bother wid dat. Mi nuh know wah mi can ask for. Yuh a gwaan like mi ask yuh. Who a call her fi brownie? Mi nuh, brother, nuh give yuh something. Mi just ask her fi her name. After mi point her inna your direction. Yuh nuh see wah wrong wid dat? Point her inna my direction. No. Yeah. So yuh coulda just show di girl di direction or tell her where fi go instead of yuh hold one big conversation. I don't know, big conversation. Yuh a gwaan like. Might as well she just collect yuh number and done. Yeah, yeah, chat a dat. Mi shoulda do fi sure. Mi nuh know where dat come from. Nuh bother wid dat. Nuh bother wid dat. Nuh bother wid dat. Nuh bother wid dat. Can't tell mi dat. So mi can't move from here. Oh. Yeah, it's because mi ask, because di girl ask mi fi direction. Di girl ask yuh fi direction. Okay then, what if a did one man come to mi and ask mi fi direction? And mi a seh, Ray. And mi seh, Pa, just gi mi yuh number. Mi did ask, how yuh woulda feel? Mi did ask di girl fi her number. No, how yuh woulda feel? If mi ask her fi her number, one big conversation wid yuh, how yuh woulda feel? Mi nuh business weh yuh want, just nuh ask fi yuh number and look him. All mi did a do. A point her seh a over deh so yuh fi go. But yuh did a flirt wid di girl, so. What kind of flirt? How mi a flirt wid her? What kind of flirt? But yuh name. But yuh can. Nigga, please. Fi ask somebody dem name, dat a flirting? Don't worry yourself, eh? What goes around must come back around. Ah, go and ask somebody dem name now if yuh want be calm. Mad girl. Weh yuh deh from when? Yuh know, a last man seh mi a try find yuh. Mi nuh tell yuh weh fi walk. Bredda, mi nuh memba, bredda, mi still a walk. Yuh tell mi fi walk, so mi a walk and mi a look and mi lost, bredda. If yuh a tell mi seh yuh nuh memba, just tell mi seh yuh nuh memba weh fi walk. Bredda, but yuh did tell mi and mi a try look di direction dem and mi still nuh know, bredda. Mi cyaan figure out di pattern. Yuh nuh look pon di sign out a lane? Bredda, no sign out inna lane. Yuh see sign out down deh so, bredda? Come on, come on. 'Cause from 4:30 yuh tell mi seh yuh a come and a 6 to 6 o'clock now. Bredda, it come like yuh don't get it. Man yuh go check, yuh know. Which man? Which man? Bredda, yuh alone, bredda. Mi nuh have no other man, bredda. Weh yuh a talk? Which man? Oh, man reach inna dis yah, bredda. Yo, yuh see next time, don't do dem something deh. Mi just come live yah and mi not even walk up and down bout di place. 'Cause mi nuh know nowhere. And yuh gone walk all bout. Bredda, so nuh something mi tell yuh seh mi waan go look. One a mi friend dem, mi seh mi a go look fah. Yuh nuh know weh, tell dem yuh nuh know weh. But mi ask yuh, yuh seh yuh know weh. Suppose yuh walk go down some man see yuh gone. But mi ask yuh, yuh seh yuh know weh, bredda. Yuh tell mi da way deh, and mi go da way deh, and a wrong way yuh tell mi, bredda. Don't mek it happen again. Yuh hear mi seh? Mi hear. If yuh a come yah so, yuh deh yah so. Don't come and gone all bout. A mi yuh come. But mi never go all bout. A mi friend mi seh mi a go look fah. Listen weh mi a talk, man. Yeah. Mi a tell yuh something, just listen weh mi a seh. Mi ears dem nuh cock up, dem bwoy. If yuh a come, come check mi, yuh come check mi. Yuh nuh come, come check mi and then lef gone, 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 gone look bout friend and one boy. How yuh love friend so? How one yuh born? Mi alone born, but a long time mi know a girl, bredda. From she a come, why she couldn't come look fi yuh? She seh she don't know a weh, bredda. Mi ask yuh a weh, yuh seh yuh know. No, dawg. Prefer mi just stay a mi yard and shouldn't come down weh. Yuh waan go back a yuh yard? Yeah. Go back a which yard? Which yard yuh a go back? Mi yard. Come on, man. Young miss, a weh yuh a come from? Just one poor girl stop mi from one way, ask mi fi direction. Over 3 hour now yuh deh pon di road. Over 3 hour. Let mi ask yuh a question. Yuh mama send yuh down yah fi put mi inna problem? No. So weh yuh a do pon di road? But a one two girl ask mi fi direction and mi a tell dem seh mi new to di area. So yuh a Google. Yuh a Google. Must. That's people a ask yuh fi direction. Eh? No, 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 no. Yuh sure no man yard yuh come from? Mi just come now, mi forget man from. Likkle girl, nuh ramp wid mi, yuh know. Nuh ramp wid mi. Weh yuh a look pon it fah? Yuh go get mi. Weh yuh a come from? Alright. Up deh so. Right, right, right deh so. Mm-hmm. Mi turn up. Mm-hmm. And two bwoy. Two girl come. Mm-hmm. And ask mi fi direction, and mi a tell dem seh mi new to di area, so mi can go help dem. Right. And mi seh, alright. And mi seh, alright. Mm-hmm. Mi a go walk come back then, so now yuh buck mi up wid piece a Yeah, so how long it tek yuh fi direct somebody? Look how long mi send yuh. Weh food dem mi send yuh go buy? Weh it deh? So yuh go pon di road and turn idiot. And nuh memba seh mi tell yuh go buy food. Eh? Yuh nuh memba seh mi tell yuh seh fi buy food? Eh? How stupid yuh is? Eh? Weh money deh? Mi use buy bubble gum and drinks. But mi rass. Yuh use it buy wah? Bubble gum? And juice. And bun and cheese. Yuh crack, mi nuh waan go back up. Yuh know what I mean? Man, a di things dem mi nuh like. Beverly, yuh see yuh gyal pickney weh yuh seh come down yah? Try mek sure yuh know seh by di week fi done, come fi har, because mi a tell yuh, a body bag she a come back up inna. Di gyal tek mi 1,000 dollar weh mi send him go buy two tin a tin mackerel and 2 pound a rice, because yuh know she nyam nuff. So mi haffi cook one and a half fi himself and half pound fi miself. And di tin mackerel fi him, cause mi nuh eat tin mackerel, a cabbage mi eat. Di look, tek up di stick gi mi. Di likkle gyal tek mi money go buy bun and cheese and bubble gum and juice. A one Busta mi buy too. A fi mi blood him, alright, a fi mi blood him get. No worry, no worry, alright. A fi mi blood him get. Gi mi it. Go to mi yard. Go to mi yard. How yuh again? What happen? Hello. Yuh know seh Facebook nice, true? Yuh find around deh? Yeah, down deh did nice. So mi nuh tell yuh seh it nice, man. Mi must have. Mi never know seh it nice so. So yuh feel seh a lie mi did a tell? Yeah, mi feel like a lie yuh tell, 'cause mi Sweetheart, mi woulda never tell a lie to a woman. Believe inna mi, I seh. Anyweh mi tell yuh seh a hit, a hit. So weh yuh a go now? But still, what yuh know, down road, eh? A go down road, yuh look down road, so yuh nuh want some company. Yuh nuh have yuh woman? Fi follow yuh go down di road, what wrong wid dat? What if yuh woman see and pop mi foot? Fi follow yuh go down di road? Yes. Suppose, alright, suppose mi woman see yuh and pop yuh foot. But suppose yuh walk down deh by yuhself and chop and pop yuh foot. Nobody nah go. That's why inna your life, mi want pop mi foot and jump. Nobody nah go deh fi yuh. So yuh want come inna my life? Yes. Alright, well, yuh can't come inna my life yet, 'cause mi have a woman, but tell her what, yuh can give mi yuh number. Yeah, that man. How yuh want get my number? Act like how yuh have yuh phone right now, and mi nuh have my phone. Alright. 3826. Yuh put it in. 3826111. Alright, mi name Davi, so yuh can save mi WhatsApp, yeah? Alright. Alright. Bye. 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 Oi! What happen? Wah gwaan? Wah deh gwaan? Who can lick mi summer youth? Mi see everything. Wah yuh see? Yuh see how she tell mi seh di place nice and mi seh good. What else yuh see? Mi see everything. What else yuh see? Don't worry yuhself. Yuh see when him a seh two can play that game. What kind of game? Yuh see when him seh him want come inna mi life and mi seh mi a woman. But I want mek yuh tan so, mek woman so wicked. I'm so wicked. Mi hear every single thing. Weh yuh hear? No worry yuhself. Weh yuh hear? Yuh can't tell mi nothing. Yuh just feel like yuh hear something and a run mi down. Mi sure know seh yuh give her yuh number a while ago. Mi give her mi number, mi give her mi email. Lie. Email. Wah mek yuh tan so? Liar. Yuh know how long mi up deh so watch it to unu? Mi nuh business if yuh up deh so or deh right, so anything mi seh in front a she, mi can seh in front a yuh. Then wah yuh seh to her then? Mi tell her seh mi have a woman, so she can't come inna mi life. And seh she want contact, so mi give her mi email. Wicked so look like idiot, yuh. Yuh nuh look like a idiot, but yuh act like a idiot. Yuh look so. Yuh nuh know how yuh fi dance up deh. Yuh know seh a yuh alone mi love and dem something deh, babe. So why yuh woulda keep on? Yeah, don't touch me. Do not touch me. So mek yuh move so hostile. Remember mi tell yuh seh two can play that game. What kind of game? And remember seh Vybz Kartel seh as one gone, and next one born. So continue foolish yuhself. What yuh mean by that? Hot plate, man. Weh yuh come from? Yeah, dem deh so. Every day. What special down deh so? Anyway, mi a go pon a mission. What kind of mission? Mi nuh do, listen, wait pon mi. Yuh go down a Bev, down a yuh mother. Wait pon mi down a Jack, down a di hill foot. Then I reach pon di big light post deh. Yeah. And nuh mek mi come down deh come see yuh wid no man. Man? Yeah. Alright. A matter of fact, weh yuh phone deh? So now yuh pop up my phone. Oh, oh, oh. Mi think yuh did have an extra one. No. Good. Then yuh pass di test. Anyway, gwaan down yuh mama. So gi mi more money. Mi go hungry. Up weh mi send yuh go? Weh mi a send yuh go? Mi and mi mama. Right. So weh yuh want money fi go down yuh mama go do? Suppose seh mi want money inna mi pocket. Fi do wah? Fi buy bubble gum. Tell yuh bout dem bubble gum deh, yuh know, gyal. Yuh see from Valiant start think bout bubble gum. Yuh a nyam bubble gum. Di man never mean fi yuh fi nyam bubble gum. So wah yuh mean then? No ask mi. Mi nuh know. Bubble gum. Shake again. Bubble gum. Shake again now. Shake again now. Shake again now. Morning. Morning. Mi know Kelly live on Salt and Black and she have a man now, somewhere around this. First of all, when yuh ask mi fi anybody, yuh tell mi morning first. So mi nuh seh morning? Yuh seh morning? Mi seh morning. Oh, oh, sorry. Alright, repeat weh yuh did seh again, 'cause mi nuh hear yuh clearly. Mi seh, if yuh know one girl, she name Kelly, she short and she black and she have a man round yah so. Well, there's a lot of ladies live round here that is maybe short and black, but then again, I don't, yuh know, no name. Kelly. Oh, Kelly. So yuh nah listen weh mi a seh, mi seh Kelly. Kelly. And she short and she black. And she have body. Wah she do? She thief anything fi yuh? No. Wah she do? She tek yuh man? No, mi waan go up her yard. A mi friend. Mi waan go seh something to her. Oh, yuh waan seh something to her. Mm-hmm. So, a yuh friend, and yuh nuh know weh she live? Mm-hmm. That's so strange. Strange. And weh yuh live? Round di lane, round this one. Oh, 'cause wi nuh give out people address, yuh know. She know mi, she know mi, she know mi, she know mi. She nah seh nothing. She know yuh? Yeah. Alright, anyway. Kelly. Alright. Mi know one Kelly. One likkle nice slim black girl. Mm-hmm. My sister-in-law still, yuh know. Yeah. That's why mi really waan fi know if yuh really know her fi true. A mi friend, man. Mi friend, mi friend. A yuh friend? Yeah. Weh yuh know her from? From wi a go a basic school, wi a friend. Yuh know she have any man? Otherwise, from mi bredda, weh she do? No, a one man alone she have. One man? Yeah. Anyway, mi a tell yuh weh she live, but a nuh mi tell yuh. Oh, mi nah call back yuh name. A nuh mi tell yuh, yuh know. Yeah, mi nah call back yuh name. 'Cause if yuh call back mi name, yuh know, mi obeah man wi strike yuh, yuh know. So yuh swear from now? Swear, mi nah call back yuh name. Alright. Anyway, yuh see, yuh a go go down, so, but it a go tek yuh long, yuh know. Mm-hmm. Yeah, 'cause no taxi nuh up inna dem bush, yuh know. So mi haffi walk? Yeah, it's an hour walking. So yuh go. So yuh nuh have no shortcut, no likkle nothing? Yuh want di address? Yeah, yuh want it. Yuh a go walk go straight. Yuh nuh turn yet. Yuh a walk go straight. Mm-hmm. Till yuh reach to a end a one wall like this. Mm-hmm. Yuh go see wall. There is one so and one so, right? So yuh tek so. Right? As yuh reach di wall, yuh tek so. Yuh tek so. Yuh understand, right? Mm-hmm. Then when yuh go down there now, yuh a go pass, go way down again. Then yuh see some big dog. Yes. But mi fraid a dog, yuh think bout. Relax, dem tie, man, dem tie. Mek sure. Di road set so. Dog bite. Right? Di road set so again, and one next straight. So it's three way. Right. So yuh tek a left turn. As mi tek so, mi a go so? Yeah. Yuh go straight, then yuh go so, and when yuh reach di dog dem, yuh tek a left turn. No, but this a too much things, man. Yeah, so yuh learn. Alright. So yuh see when yuh tek a left turn, mm-hmm, yuh go straight again. Yuh nah turn. So it must turn and straight and everything. It must pattern. Yeah, and when yuh reach our next road, deh so, one shop deh deh. I waan try remember weh shop, yuh know, 'cause mi nuh waan yuh lost, yuh know, 'cause yuh too pretty, dem wi tek yuh weh. And one Rasta man have one shop deh. Just ask di Rasta which part yuh can find Butch Lane. Mm-hmm. Yuh see, once yuh find Butch Lane, yuh go up di hill. Yuh see, when yuh go up di hill, one, alright, when yuh go up di hill again, why yuh never drive or ride a bicycle? Yuh want mi drive or ride, yuh buy gi mi. Yuh buy a car or a bicycle gi mi. Hello, mi nuh know yuh. But anyway, yuh go up di hill. When yuh go up di hill, yuh tek a next right. Yuh know what? And then yuh go see yard. This a too much. This a too much right now. So yuh nuh mek sure just. turn back and gwaan, man. No, gwaan. No, no, yuh can gwaan, man, 'cause mi a go go down deh, yuh know. Mek sure. So yuh can gwaan. Yeah, man. Yeah. And memba, mi never tell yuh nothing. Yeah, mi nah call back yuh name. 'Cause unu people, unu love cap news. Mi never tell yuh nothing. A nuh mi dat. Alright, good. Yeah. Yeah, man. Do weh yuh a do, yeah, yeah? Yeah, big up. Alright. Wah gwaan, Francia? No, what? Man? Wrong wid man? Girl, if my father ever know seh mi have man, mi dead. Yeah. But if it did fi mother now, mi mother a allow mi fi have boyfriend and ting, but my father, inna my father roof. Jesus, mi pon mi point, mi pon mi deh weh pon. But yuh seh yuh have a boyfriend, yuh nuh go, no, yuh can't keep on nothing. Everybody haffi seh know mi father. All if mi and one man deh walk, mi and di man deh. Mi understand. A so people. Weh yuh mean by, of course I have a man. Girl, a man a weh nowadays. Who nuh, come like, if yuh nuh have a man, yuh a back girl. Memba dat? Look here. Yuh ring up yuh neck so, mi can ring up yuh so. A prank dis. Oh, a prank dis. So true mi tell yuh seh mi have a man and true yuh can't have man, a wah? A wah? No, a just yuh a gi mi attitude and. No, girl, mi tell yuh seh a man a weh now, so if yuh nuh have none, yuh a rat bat. Yuh a rat bat because maybe all di man deh screech pon one next girl and ting. Yeah, tell mi something. Come like yuh know something, so tell mi something. No, mi nuh know nothing. Yuh look so far. Mi father deh. Father deh? Come like a girl yuh know something. Weh yuh man name? Weh yuh man name? Weh yuh waan know man name fah? Come like yuh know something, yuh nuh waan tell mi, girl, a wah? Yuh hear something bout him? Backside. Mister Wacky. Maybe I go touch yuh, di light post drop pon yuh to backside. Come yeah, yeah, no, mi nuh inna no time fi dat. Come like yuh know something. Yuh know mi, when mi time mi see him, mi and him a go have it out. 'Cause it come like him have somebody down here or something. When mi eye deh, him nuh waan tell mi. But wait till mi see him now. Wait till mi buck him. 'Cause a down deh mi a go to him right now. Gwaan. And people dem key right as a cookie now. Wah gwaan, Pinky? Wah gwaan, Judy? Long time we don't see each other, wah gwaan? Right deh yah. So weh yuh a do? So weh yuh a do? Right now is a man mi have up here, but girl, a while ago mi see a friend girl, and di way she a talk come like she a sweet ting, girl, mi seh, up a yard, mi waan go beat him, beat out him. But nuh wrong yard, girl, dem man yah crosses up yah. Dem don't want nobody at 20 woman dem have. That's why yuh can't put yuh head pon di block fi no man, bredda, no man at all. Dem nuh want nobody, yuh hear? 'Cause dem nuh want nobody. Yuh and dem mek yuh heart sleep inna di same house and dem still go a road fi other girl. A dat mi seh. But man, wrong yah. Mi help yuh come beat him out. Just call mi, yuh hear? Yeah, down deh mi a go. Yeah, baby. A while ago mi a walk come here, so mi a come down here to yuh. And mi see mi friend and mi stop to her, and di way how she a talk, she a gwaan like she know something fi yuh or some, yuh and her have some secret weh yuh a hide from mi, so mi waan know wah. Mi? No, mi. Mi not even know yuh friend. And di way how she a talk, while ago down deh so, it gwaan like she know something bout yuh weh mi nuh know. Mi nuh know yuh friend, so mi nuh know why. Mi tell yuh, nuh ramp wid mi, nuh likkle bwoy, nuh ramp wid mi, 'cause mi da gyal yah, a nuh somebody fi ramp wid. 'Cause mi mash up yuh inna. Yuh see wah di area gwaan? Don't point it inna mi face. Yuh see wah di area gwaan out deh so? When time seh mi come fi mi friend, oh, yuh a gwaan. Don't raise yuh voice offa mi, so to wah happen? Yeah, oh God. Mi know yuh friend, yuh ever see mi wid a friend? So di way she a talk so like she know yuh. Or have secret weh yuh a hide. Mi nuh know yuh friend and di argument done. Anything yuh seh, but mi seh mi a warn yuh, yuh know. Mi a warn yuh. Do not ramp wid mi. Do not play wid mi, likkle bwoy. Go on in, go on in. Right. Every day a one different argument. Wah day yuh last yuh waan mek argument? How yuh a do? A date yuh mi a call. No problem. Mi just a come in. When yuh just a come in? When yuh a come? Yuh lucky seh mi come in. Wah yuh mean by dat? Wah yuh mean by dat? A fi yuh collect gyal number. Mi seh two cyaan play dat game like dis. So, which one yuh see mi a collect no gyal number? Oh. Which part yuh come from? Yuh nuh haffi know. So weh yuh mother come from? Why yuh cyaan go back weh yuh go? Mi nuh have nowhere fi go back. Gwaan, weh yuh go? Oh, mi tell yuh seh mi just pick up mi bag and go. Yuh better yuh do dat. Cause yuh nuh see mi a gi no gyal mi number or collect no gyal number. Best see yuh. Yuh nuh see nothing. Oh, so mi eye a fool mi. Yuh see, of course, yuh eye a fool yuh. It come like mi want glasses now. Bredda, some sense yuh want bout glasses. Oh. Yuh see mi a gi yuh mi number? Of course mi see two a wi stand up. Yuh see, yuh see two a wi stand up, yuh nuh see mi a gi yuh mi number. Of course mi see. Mi see and mi hear everything. Weh yuh hear? But nuh worry yuhself, mi a go back exactly where mi a come from. Don't come back neither. Mi just a cook fi myself. And tell a man seh fi treat yuh good, cause mi nah do nothing apparently. Girl, yuh know love mi a look fi yuh. If yuh didn't send di location, mi woulda find yuh, girl. Bredda, mi a ask mi man fi location and him a tell mi wrong thing. Girl, what a thing, girl. Location, mi tell yuh which part mi deh, girl. If yuh never send mi dat di thing, if yuh never send mi, mi woulda find it, girl. Yes, sit down, mi a sit. Girl, just sit. Mi a talk mi story first. But so one day, girl, mi and mi man sit up out deh so, right? And one girl deh waan pass, but she want direction, she waan know which part nice place deh. So fi mi man deh deh inna chattings wid her, all him ask gyal her name. One piece a conversation dem never had. I see some I want to girl meet one a my friend dem on di road. So now she a tell mi some things like she know something bout him dutty crosses bwoy. And come like him waan come gi mi attitude. Well, like, so yuh haffi tell him seh, remember mi a wrong gyal dis. Girl, mi haffi angry him. Mi lef him pon di veranda out deh so, girl. Well, like, bwoy, like, dat mi shoulda do. Beat those things that already sleep at your tile in her ears. Mi a seh mi fi him, but mi sorry. Tell yuh bout man nowadays. Girl, so yuh cyaan trust dem. Dog dem do. Oh, man. It sound like yuh a chat mi so. Mi have a right fi a chat, mi friend fi chat yuh. Yeah, yuh know seh a problem though. Look how mi love yuh. Yuh never know seh a problem. Look how mi love yuh and seh mi waan put ring pon yuh finger. Love. Dat a love. And yuh a chat to next gyal and yuh flirt with next gyal. Which part yuh a come from now? No man yah yuh a come from. Yuh nuh haffi know weh mi a come from. Mi nuh haffi know. Mi nuh haffi know. Dat mean seh yuh nuh have no respect fi mi neither. Yuh nuh have none fi mi. After yuh turn up down deh so big, bad and brave a chat to gyal. Brother, because mi and him nah no high. Him prime mi. Mi a tell yuh. Prime bad. Right, yuh must mango. Yuh nah go talk to my friend so. So a so yuh a go talk to yuh man in front a yuh friend? Yeah. Right. Yuh is a dog, so mi a go deal wid yuh like one. Hold on, hold on, hold on. As a matter of fact, nuh fi mi house. Yuh know seh two a unu go haffi come out, but mi a think deh inna bag a chatting. Which crowd? Start. Yuh know, yuh know, yuh know, yuh know, yuh know, because mi take out myself, mi take out myself, mi come here, mi I know what I do, my friend, so. Yuh see, 'cause yuh see friend, yuh know, yuh raise up yuh voice wid mi and a deal wid mi certain way. After mi nuh fraid, yuh cyaan do mi nothing. Mi nah do yuh nothing. Yuh cyaan do mi nothing. Mi nah go do yuh nothing, but mi and yuh nuh live so. Mi talk to yuh anyhow. So wah mek yuh a move so? 'Cause yuh is a dog and mi a go deal wid yuh like one. Mi is a dog? Yes. Mi is a dog? Yes, a big one too. Yuh just only left fi bark. Yuh want some dog food? So who yuh a chat to, sir? You. Brother, who yuh a chat to, sir? A we a drape up. How yuh come, how yuh friend come over here? No, we a drape up. Let mi tell yuh this, let mi tell yuh this. Nuh because yuh friend come over here, no matter di relationship weh mi and yuh have, mi nuh want yuh feel like yuh can raise yuh voice in front a mi, in front a mi. So who yuh a deal wid, sir? No, yuh a deal wid, sir. You. Brother, if a one thing, mi a go change yuh face. Lick who? Wah problem? After yuh done get start talk to gyal, yuh waan come beat mi? Brother, nuh raise yuh voice in front a mi, tell yuh dat. This serious. Nuh raise yuh voice in front a mi. Yuh a mi father? Mi a yuh man. Yuh a mi father? Mi a yuh man. So wah yuh a gwaan so wid mi for? Yuh a mi father? Because yuh act like yuh a idiot 'cause yuh see people, and mi don't like dat wid yuh. Oh, idiot. We talk di truth round mi friend. Yuh a nuh talk di truth. There is no truth. There is a truth. And yuh keep on di lie to mi. Yuh see how mi and yuh can chat now normal, because mi a put yuh in yuh place and mek yuh know certain things. Put mi in yuh place after mi afraid a yuh. Nuh business. Yuh a duppy? Yuh have hand? Yuh can buck mi? Charge it. Don't drape, don't do that. Don't drape mi. Wah problem wid yuh? Yuh a mi problem after yuh chat to gyal, yuh come talk bout married. Yuh see mi a chat to no gyal? Oh. Yuh see mi a chat to gyal? So one to yuh brownie weh down deh so a name Pinky. How yuh find out fi her name? Yuh nuh haffi know. Yuh know seh come like a yuh a look her though. Mi a look her. Mi nuh love gyal. Yuh see mi lie down deh rub front wid gyal? I don't know weh yuh a do, yuh know, 'cause mi see yuh go out a door a while ago. Mi nuh know weh yuh a come from neither. Oh, yuh nuh haffi know weh mi a come from. Mi nuh waan know weh yuh a come from, but mi waan yuh know seh fi nuh raise yuh voice when yuh a chat to mi, yuh know mi a tell yuh. Hear mi father. Hear yuh father. Continue talk, daddy. 'Cause mi afraid a yuh. Yuh can start call mi daddy too, yuh haffi, yeah. Oh, yuh wish. Mi nuh wish. A wah go happen. Excuse. Move. So, idiot, man. Well, babes, mi nuh waan rush out a deh, but, yuh know, it is. Yeah, yuh see yuh friend and act like yuh bother mi. Because a brown gyal, yuh put yuh hand pon mi. Mi nuh put mi hand pon yuh. Then a wah yuh do? Mi grab yuh. Mi neva put mi hand pon yuh. Grab mi. Yeah. Mi grab yuh now. Don't touch mi, 'cause mi still vex wid yuh. So yuh vex and yuh fling it so easy. Fling wah? Yuh know wah mi talking about. 'Cause yuh lucky seh yuh even get it. A yuh, yuh lucky seh yuh get it. Yuh know how much man a mad out a road fi dis. Then yuh gonna go gi dem? Mi nah gi dem, mek dem mad and mad out. Donkey nuh bite mi, yuh know, so mi easy fi get a next man. Donkey bite mi. Yuh know dat. Tek a good look inna di mirror. Mi do it every day. Yuh see how mi look. Oh. Yeah, just calm down. So yuh nuh want round two? No, mi good. Go and gi di brown gyal round two. Yuh want gi round two? No, I nuh round two. Yuh want round three? No, mi good. Good? Mi good. Yuh good? Mi good. Yuh want good? No. Alright, that's fine. No, mi good. Boy! Box, I never see nothing. I wrong address, no. So, girl, how yuh know mi live? I wrong address, yuh know, yes, I wrong address. Come out a mi place before yuh mek mi girlfriend vex wid mi. I wrong address. Come out a mi place, girl. I wrong address. Yes, yes, mi deh come out. Yes, mi nuh do nothing, yuh know. Mi don't do nothing, yuh know. Mi nah do her nothing. No, mi nuh business weh yuh want, boy, look, yuh vex wid mi, yuh know. Yuh a go see how mi carry mi boy and show. So, she know which part we live? No, dat mi ask her, mi don't know. Dat yuh ask her. And she a talk bout wrong. Yes, mek mi go lock her door too. Mi go lock her door too. Yuh know my father, you know. So she know which. How dat? Yuh nuh have to worry bout who dat. Why free yuh girl? Yeah, man. She don't even know what is happen. Yuh invite friend over? Sorry if mi invite mi friend. Same like how yuh tell brown girl which part we live. Who? Eh, di brown girl come about. Yeah, mi never see no wrong address. So, how mi shoulda over yah. Mi shoulda over yah, yuh woulda know wah mi woulda do. So why, how yuh mek it look like a my fault this? A your fault because how she know which part we live. How brown girl know over here? Yuh keep on a come inna yuh argument, man. 'Cause I'm a friend. So what if she want butt in? So a girl into another girl, man. Yeah. Yeah. Wah mi just did a fuss bout? Wah mi just did a fuss bout? The same thing. So how yuh mek yuh see friend now and start raise voice and mi just did a chat and yuh never move so? Worry bout dat, yuh see yuh. Yuh see mi, wah wrong wid yuh? Yuh gwine get something very soon. Anything sweet him a go survive. Hello, baby, yeah, man. My phone is on my phone. What happen? Girl, yuh nuh see a one idiot though. Mi nuh tell yuh fi wait half hour. Yuh know spot mi run gone? Weh? Inna macca bush. So mi come fi somebody macca. Yes, something dat. Yeah, no, I just bathe. Mi just bathe now, but come, come, my bed. Quick. Oh, God, I'm tired. Come on, Samuel, come here, come. What happen, man? Come on, come on. I'm tired. Oh, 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 no, no, man. Brother, where are you, my youth? Come on, come on, man. I said this is work. Yes. Why, a different, honestly, woman, this a different woman. Woman, God, come back. Oh, yeah. Man, too much, too much conversation. No, no bother with chatting. Come on, man. No. Come on, man. Left my brother alone. Hold on, hold on, hold on, hold on. Anything want fi mi brother, yuh know. Once and a wife. Yeah. Yeah, man, yuh can't chat bout dat now. Woman, man, yuh there. Hold on, hold on. Where yuh come from? Mi come from back a bush. Mi nuh really think bout dat. No, come on. No, no, no. Hold on, something, something, hold on. Hold on, hold on. Want get to know something. Yeah. Decent boy. For how long mi brother did deh? Wah yuh want know dat for? I want finish the hour. Ah, dat 2 hour, bro. Yuh can't wait, bro. 2 hour, bro. A lie dat. I don't know. What yuh mean a lie dat? Yuh know, now we tell this people. Oh, 2 minutes. 2 minutes. Yuh see too much. I dat with yuh. That's how some man get blind. Mek mi come out. No, mi nuh want. This a front ya look like it good because my brother can spend 2 minutes and came. Who tell yuh seh mi come after 2 minutes? Mi nuh know. So yuh assume seh mi come after 2 minutes? Yeah, yeah, yeah. So mi know seh, yeah, yuh come. Yuh know seh Bro, yuh know seh ever a beat up thing, bro. Eh? Yuh know seh ever a beat up thing wicked, mi nah tell no lie bout it. Girl, yuh have the golden womb. Yeah, yuh have the golden womb, but yuh nah get none. So, bro, mi get one gyal, mi have one gyal out a road, yuh know. Eh? Forest, she come from Black Forest. Yuh know Black Forest up a Saint Kitts, so. Black Forest. That gyal deh come like a princess. Yuh know Rapunzel with the long hair? No, no, that she nuh like. No, man, she nuh like yuh. Mi can't give yuh who nuh like yuh. Yuh have to give mi some more chat. If yuh chat, mi chop off yuh mouth out yah. Clean. Eh? What kind of chatting? I know some of yuh live. What kind of chatting? Remember when we did younger? How we used to share gyal inna the community? But that's how we can't do it now. No, yuh can't move, girl. Yuh can't move. Yuh mad. Brother, what kind of style deh pon yuh? When we used to get girls. So yuh just come at mi. How yuh know seh mi a woman a yard? Eh? How yuh know seh mi a woman a yard? Brother, yuh know seh from weh a look up at mi and so yuh tan ever compete pon mi and a try cock block. Yuh come like one gyal name Black Mouth. Ever cock block him man dem. No, yuh can't seh that. Mi just come up here fi look salt. Because mi seh mi got. See kitchen, so yuh deh start. Yuh know what I mean? Eh? See kitchen, yuh go fi salt, mek mi come out now. Can't check some. See, see. Hold on, hold on! Weh yuh a come do a fi yuh door, yuh know? A fi yuh door too. But we come and see door that too. Oh. Come, come fi mi brother, but him sick, a weh yuh do to him? Sick weh? Sick, sick. After him never sick when mi lef fi yard. Sick, him sick. I pretend, I pretend him nuh sick. Oh, pretend, I pretend. Nothing nuh do him. Yuh see? Nothing nuh do him. Yuh sure? Perfectly fine. So weh yuh a come from? Yuh haffi know weh mi a come from. Eh? Yuh haffi know weh mi a come from. Come here, come here, come here, sir. Jump. Yeah. Yuh open. Yeah, yeah? Who him want? Bro. Eh? Who him want? No, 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 no. Bro, man, yuh can't give mi some pill, please, some pain pill. I should have go get that, not me. Who him want? Who that talk about? Who want? No, man, I want for dividends to come borrow, but he won't. But anyway, yeah, weh yuh come from the time of night? Yuh haffi know weh mi a come from. So, I mean, yuh mek mi want to come out at night time? Yuh know seh mi sick and a dead, dog. Yuh fi dead. Call the brown girl fi come look bout. Which brown girl? Yuh nuh tell? Awa, yuh know somebody nuh tell mi? No, madam. Somebody tell somebody about which brown girl? No, 'cause, What? Brown girl. Which brown girl that? Bro, yuh see, girl, I imagine people. Which brown girl? Yuh nuh tell about the brown girl? A day mi and him stand up out deh, so one brown girl deh walk past, but she new inna di community, deh ask she. No, man go like a tick. Yuh clap him too hard, him broke. A brown girl look like he have the golden cummy, yuh know? Boy, weh yuh a talk bout? Eh? Weh yuh a talk bout? Bout golden cummy, weh yuh a talk? But him nuh hot, yuh know, so weh yuh a talk bout? Him nuh hot, man, him nuh hot. Him nuh hot. Weh yuh a talk bout? Bro, right now, how much yuh get? Other day. Other day. If one next him see two a dem stand up. Close, close too. Bro, but yuh guy, I don't call it. And the girl name Pinky and she brown and she slim. You know? No, hold on, hold on. You know, you say, sit down. So, mi can ask yuh a question? Yuh feel seh she have a better, better? That girl can't nothing better, better. Look at the girl deh compare to mi. She like, when, mi can ask yuh a question? When a man come in at 2 minutes, is it? A weak him weak, a workless him workless. That nuh mean seh something good. Him back weak. Oh, so then the night, the first time that mi used to know, yeah, mi a pick two down in the day, and him a come out in a 1 minute. Something that good. No, yuh seh it. Weh yuh a watch mi fah? No, a so we are ties to one another, fi seh. But him seh him a go marry to yuh. That's why mi seh. We come. Yuh chat too much, yuh know. Come on, man. Come. Gwaan. Alright, brother, mi link yuh, yeah? Come on, mi give yuh a thing. Yeah, man. Rich people, though. Yeah. Because yuh know seh a one devil, though. Yuh see mi deh a jail and yuh come push mi. A glad yuh know seh mi a devil. Yuh know, yuh worse than Satan. Mi know a mi father. Yuh know Satan afraid a yuh. Come rub mi back, please. Rub what? Right hand there. What time yuh plan to come over? Mi nuh know bout dat late though. Like 7 p.m., 6:30. 6:30 better. 6:30 better. Yeah. So yuh know seh from 6:30 to 6:30. Why? Why? Because mi nah, dat a least amount of time mi can do fi feel good. Oh. Really, really. Okay. Yeah. So, wah yuh bring fi mi? Yuh nuh have no likkle Mi nah tell yuh, it's a surprise. Surprise. Yuh know seh mi love surprise though. But not inna yuh bedroom. Why yuh do something? No, mi nah do dat. Mi nah do dat. Yuh sure? It's just a nice surprise. Alright. Whoa! Yuh waan gwaan right yah so? What fi a Mi a tell my friend when mi see if mi can get my share. What yuh see? What yuh see? What unu a do right yah so? Yuh nuh see we a turn up and chat. What fi a do? A something different kind. Something inna something can carry us inna corner chat so. A memba yuh and my friend a talk already, yuh know. So what yuh mean by that? What yuh hear mi a seh? Mi a tell her seh mi see yuh with other gyal round a corner. Yuh can't tell her that. Why yuh a go tell her that? If yuh nuh waan tell her, yuh haffi gi mi my share. Share a what? A nuh money mi a give yuh, yuh know. Oh, some a this one. Yeah. Yuh look pon mi so far. So mi nuh must look at my own. So mi nuh must look. Sharing is caring, girl. So mi know what is what. Boy, yuh friend can find out, yuh know, so something must go on, really and truly. So yuh too go tek it serious, but if yuh nuh waan my friend find out. So what kind of friend a be now? A good friend. That is not a good friend. A good, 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 that is not a good friend. Boy, mi nuh business, yuh know. It good fi mi. Alright, so here a gwaan. Yuh forward 6:30. Okay. Can't forward one time. Yuh see mi so mi can't So mi can't forward by myself? No. Why? 'Cause mi seh so. So unu forward 6:30. And don't come no later. Come likkle bit earlier, so don't later than 6:30. Yuh know what I'm saying? I hear you. Alright. So, we can chat and get to know each other. 'Cause mi done right yah so really and truly, yuh know. Just go bathe and fresh up and something. Yuh see mi? So, yes. Goodbye and see you. Don't touch mi. So yuh just come go goodbye. Cranny like. Yeah, right down here, oh, go down a yard. Go friend up that boy. Already, brother. Mi a go, okay, mi seh tonight we a go a bar, go drink and smoke and dem thing. Brother. Boy. Mama. Yeah. What problem now, see? Yeah. Don't look nice. Thanks. What the name? All that I want to know too? Yeah. And it look so nice. Yuh nuh need fi know that. Weh yuh a seh? What a follow quick move. Weh yuh a seh? No, like you. Like me? Yeah. Or she? Which one? Yuh can't get mi, yuh know, 'cause I'm man already. Well, we deh pon a quick mission. What yuh seh? What yuh seh? Talk fast. We deh pon a quick mission. We can't. We link yuh back. We link yuh back. I am also. My girl, I know what you did. Check my dog dem. Oh, because baby girl, wow. Look nice, though. Hi. Weh yuh seh? Because they look good. Underage, yeah, and things is my father. Madman. Yeah, underage. My father underage. Mi tell something. My father chop off mi neck. So when time ready for man, when time education done, and things. Yeah, so, you know, I just a compliment still, you know. Oh, Tash! Same thing. Tash! Same thing. Tash! Yuh see how mi want it, Tash? Tash! She just a warn mi, man, a tell mi something, but mi seh it's just a compliment, man. Just did a compliment her, but she a tell mi Compliment for what? Compliment for what? She look nice. Tash, weh yuh did pon road and that? Alone. Tash! Yeah? She look good. Weh yuh come from? Weh yuh mother did yah so, Tash? Up the road mi a come from. Pass, she a pass, elder. Up the road mi a come. Listen, my daughter, I'm 13, you know. 13. Daddy, mi a 14, and I tell yuh a penny age. Yeah, memory loss, you know, big man. Yeah, yeah. Whether 13 or 14, I still 13. Yeah. Listen, weh yuh come from? Weh yuh come from with man out of bush? Yo, yeah, correct. Yuh seh nuh one good father? Never dem know weh we are. You're not a good father. He's not a good father. Out a bush, a bush this yah? A pass mi a pass yah, so weh yuh come from? Yuh send mi for mama, mummy for money. Yeah. See money yah. Mi can't manage for nothing right now, still, you know. No, listen mi. Weh yuh have mi daughter house at? Mi nuh have nothing. Listen now. Listen what mi have fi seh. Mi can get a talk. Talk yuh talk. Alright. Deh yah so a light up mi spliff. Yeah. Mi just a go left, yuh know. But mi a seh, chill likkle and puff out di weed, and den mi see Empress pass. Yuh know wah mi a seh? Huh? That's right, man. Yuh look at my 14-year-old daughter, call him Empress? Yes, but guess what now? So what about when yuh look pon mommy? Mommy seh anytime yuh a 17, she a 14. Hear dem something. So yuh expect father a run through blood, yuh know? No. High blood deh run through. No, yuh mommy a lion. A nuh lie. If I coulda talk to yuh. Hello. Weh yuh seh a while ago? Weh yuh seh a while ago? Mi a seh if mi can talk to her. No. Why not? My daughter nuh drag yuh rass go down. Mek mi tell yuh something. Yes, dem deh, yeah. Nuh look pon dem. She look like a big woman still, if mi nuh know her age, though, yuh know. Suppose she did fi tell a lie. What? Yuh know seh unu big man nuh love unu life. What yuh mean? Unu really, yuh nuh love yuh life, youth. Love mi life, of course. Yuh waan go behind bar? No, sir. Yuh waan haffi reach out deh? Never go deh so yet. Well, low dem alone. When dem see dem, yuh low dem alone. Low dem. I take your advice. I just true mi nuh know her age still, yuh know. Yuh see, if mi did come yah go see her hug up my daughter, mi lick yuh. No, sir, mi nah go just jump on. Ah, mi haffi do it now, sir. Mi nuh know her. Mi nuh know her to that. Just see her and a compliment her father. Oh, listen, nuh compliment none a dem. Because when yuh compliment dem, right. Because dem will mek dem feel like dem big. And that dem body look big, but dem young. That mi nuh know. Nuh watch him body. Cause when yuh watch him body, yuh will reach behind bar and yuh reach 6 foot 6. I bet. No mostly body yuh look pon woman and seh, yeah, a big woman that. No. Talk truth, yuh a man too. Sometimes some a dem look old and tough, but dem underage. Mi know. A hard life a tek dem. Mi know, no. So yuh understand? Even when yuh ask dem age, dem will tell yuh lie still, yuh know. Yeah. Some a dem will tell yuh seh dem a 17, 18. So that means seh yuh a grow your daughter good, cause she nuh tell mi no lie. Yeah, mi a grow my daughter good. And that a good something. Because mi want di best fi her. I never, I drop out a school, yuh know. I drop out a school. A wah mi want out a that, father? I want breed a people gyal pickney. But when mi left from that a straight work, straight work, when dem see mi back, anyway, a bank mi go. Mi a go bout my business. And mi a tell yuh seh. Alright, father. Probably one next time we see yuh again, don't yuh? Just leave dem alone. Alright then, father. It's alright. Yeah, man. Babes, wah gwaan? What time now? Mi nuh have no phone pon mi. Mi have a watch. A go mi friend yard a wah. A cyaan, yuh friend nuh round, live round deh so, round a lane round deh so. Then a who else? Then how yuh tek so long fi come and live a friend round deh so? So weh yuh come from? Mi and her did a do something. Wah unu did a do? We did a plan fi go somewhere tonight, so come down so mi and yuh can go and talk. No, seh yuh a play wid mi though. Mi a play wid yuh? A grown yuh a grown mi. A grown yuh a grown mi. Yuh tek mi fi idiot? Yuh tek mi fi idiot? Which friend yuh a come from? Now yuh go did ask her weh she, which part she live, bredda. Yuh see, if mi ever think or see or do no funny move, mi a tell yuh, youth, mi a go hurt yuh. Yuh hear mi seh? Mi a go hurt yuh. Gwaan, gwaan. Gwaan move same way yuh a move and see wah a go reach yuh. Oh. Yuh hear mi seh? Oh. Gwaan move. Nuh come oh, oh mi. Yuh see smiling pon mi face? Yuh see mi a laugh either? I see it a go sour here. Yuh cyaan sour mi. Yuh think? Yuh come from yuh friend. Yuh think good. Wah gwaan? Oh, yeah, bread from the guy. Want bread? No, yeah, share. No, man, it's one man food. Well, your friend has a business again. What about some bank? What about some here, some bank? I got what I said. Come now. Can't share. Yeah, dry sheets of a girl. Send the most dry sheets. Come buy two of them, man. I know you're a man, I did my man first. Buy cussing for me, calm down now. We not fuss. I'm just calm down. I'm just like everything. So I'm going to have to be done. It's alright. A bribe fi yuh? Him bread dry, cyaan share. I don't want some juice, girl. Yuh want some of my juice? No, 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 no. Your juice can't quench my thirst. Come get close and yuh know mi a chat so, something like that. Something like that. Mi a choke pon di bread more and juice. Yeah, mi just seh nuh choke pon. Yuh know what? Watch inna my food. No, yuh can't go so come over, so nuh come over. Yuh know where yuh find dem, yuh know, brother. Matter of fact, get choke mi. I'm start strip, yuh know. What? What? Start strip, yuh know. A bun yuh a gi mi? No! No! A wah gwaan yah so? What? Brother! Hey! What? I want you. Want you. Daddy! Yuh go laugh. Brother, dat dead, dead, dead. What? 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 Daddy, weh yuh a do, man? Yuh a so Brother, dem dead, my youth. Mi nuh understand weh yuh a talk bout. Girl, dem dead. Seh, a weh yuh do? Mi nuh do nothing. First time yuh used to come came 2 minutes. Now, now yuh I cut off yuh phone, Shada, di girl dem dead. By what? By sex? What? Yuh know, God never gym. Yuh know my fingerprint, but hold on there. Weh yuh use kill dem? Tan yah so, tan yah so, mi a come. Tan yah so. Weh yuh use kill dem? No, mi a come. Tan yah so, tan yah so. Come on, come on. Yeah, yeah. Who? Yeah, yeah, lift dem up. Brother, from A mi F dem and kill dem. Yes, yes. Come on. Mi and yuh used to batch gyal. No. When time we younger, I never rape dat. Dem gi it willingly. Brother, so come, come with Mi nuh grow, man, mi nuh grow wid up fi kill. But I nuh agree. Why yuh rape dem and kill dem? Nobody. Dem nuh yuh mi go see wid dem inna bed. Brother, if you, come, No, mi nuh believe inna violence, mi brother. Yuh shoulda did haul back some a di inch. Yuh shoulda gi dem di whole inch. Why yuh gi dem di whole inch and kill dem? Yeah. Wake up, wake up, wake up. Yuh love gyal too much, yuh know. So, yeah, brother. Who? You. When mi did war, da one deh, one deh, mi tell seh, "Gi mi a knock." Weh yuh tell mi seh? Mi tell yuh seh soon. No, and yuh kill him because yuh nuh kill no seh yuh kill him. Yuh don't kill nobody. Yuh know mi chief back a dem. But a two big old swarty belt down so. Stop mi, yuh know. And a quarrel bout him daughter, yuh know. Bro, I don't know, man. Bro. Officer! What, bro? Oh God, I end this. Oh, mi nuh know seh I end a movie. Sorry. But unu must see code dem in deh. Unu must see. Anyway, yuh see, I'm gonna be in a country next month. Can't tell you which country until the day come. But anyway, let's say this. Kingston, Mandeville, Saint Elizabeth, Montego Bay. I'm not sure for Portland. But all when yuh hear mi call, I am going to be in those parish. So stay tuned, people. Yeah, welcome back again, guys. Well, mi know now we a new movie, but new movie a come out Christmas morning. Not let it go morning. But anyway, differently from that, I'm not on the island right now. Me and my daughter in Panama, but I do my first vlog, so this is the first vlog you're gonna watch. Second vlog, maybe today we're gonna go vlog, then post it Sunday. But Sunday we're going to the park. So Sunday, if I can get a video there, I upload it Monday also with the movie. And Tuesday, no, and then, because we're gonna be here for a while. So we're gonna continue post vlog because after Christmas I don't think I'm gonna have any more new movie to post until I'm back on the island. But please stay tuned and yeah, mi might go live entertain unu in the meanwhile, or in the meantime, mi might shoot some little short film with myself and mek unu laugh, 'cause yuh know mi can do it, mi can play more than one character, so mi can just edit it and mek it look like a one movie same way in the meantime till mi reach back pon the island. Please, have unu self a wonderful Merry Christmas and be safe on the road, memba. We nuh want the kids dem go missing on the road, so please watch out if you're going Grand Market tonight. Watch your kids. If you're going out Christmas, watch your kids. Same way, even if school open, watch them. Tell them do not go into no white plate taxi. Okay, see you all. Ready, brace yourself. And we're touching down, pushing very fast. And go like boom. Yeah, welcome back, guys, to PFS Films. You know where I'm at? Sunrise Escape, private villa, Breadnut Hill, Ocho Rios. And mi tell yuh, place so quiet and peaceful. Yeah, so mi go show yuh house. So now follow mi. Follow mi. Come on, let's go. Come inside. Yeah, welcome back to PFS Films, guys. If yuh wanna watch a movie, wanna check out that Airbnb, follow mi. Check it out. Very comfortable. Mi soon go on the location, 'cause the location going up on the first part, but just check out this. Alright, yuh have the kitchen here. So yuh know seh if yuh want yuh moms settle down, yuh have big fridge, the price is right, yuh know, so know the price too. See it deh? Nice. Follow mi. Follow mi, mi show dem wah a gwaan. And like seh I want, follow mi. Come mi show dem wah a gwaan. Come here. Follow mi. Yuh see? Yuh cyaan get no better, no better than this. TV, AC, good comfortable bed fi woogie woogie pan. Sofa, watch this. Closet, but mi soon show yuh official room dem. Wi-Fi, no problem. Wi-Fi here, cable here. Follow mi again, follow mi, follow mi. Camera, follow mi. Let's go to the next room. Let's go to the next room, follow mi. Let's go. Look at the view. Natural view. Follow mi. This is the next room. Big TV. Big sofa. Small sofa. Come into the kitchen. Follow mi. Follow mi. When yuh cook, sit and eat with yuh moms. Stove, yuh nuh haffi worry. And next big fridge here. And we have microwave. We nuh haffi fret, cupboard. But yuh think I just seh done? Come on, follow mi. Let mi show yuh the bedroom. Watch yuh step, 'cause yuh haffi watch yuh step, yuh know, when yuh come into the master bedroom. This is where yuh have yuh AC inna this room the same way. Yuh turn on the light, mek unu see good. Nice dresser. Yuh can inna the bathroom. Mi nuh remember the other bathroom over the other room, but still remember now. Mirror. Yeah. I think it's hot and cold shower. Definitely, mi a try it out and let unu know. 'Cause it nice. But watch the trick, watch it, watch it. Mi never go a one Airbnb and see this, yeah. Mi never go a one Airbnb and see light come in when mi can see mi clothes dem. Eh? Wait. TV inna yuh room, TV inna yuh hall. Come, but follow mi. Yuh nuh done yet so. Follow mi. The movie soon start. Wait, follow mi. Unu have likkle patience with mi. Follow mi. Alright, watch this. This is a nice one. God know, mi a tell yuh the truth. Yuh see this one now? And this one mi woulda tek when mi a come shoot movie inna Ochi. This yah. Because guess what? Yuh have four table, and mi woulda carry like six a wi up yah fi shoot movie right through the month. Look pon the setting. Big enough fi go some good movie. Alright. No worry bout the light, the bulb dem soon install. Come inna kitchen. Yeah. Yuh have a sink, water, can, short a water. One a dem a hot, one a dem a cold. Yuh have stove, fridge, Whirlpool too. And a nutten look scumpy, scumpy. Follow mi. Watch this. This is my best part of the moment. The bedroom, where we find the light switch, people? Look at this. Look at this. Eh? You tell me. AC. I don't know what is this yet. Hold on. I think I have an idea. Lord, yo. See it deh. See it deh. Mi know mi a seh, man. What is for? Same thing. Look on this. Light. As I said before. No, no, no joke thing this. The movie soon start. Unu have likkle patience with mi. Mi just want show you what nice place. See it yah? Nice place. Come on, sir. Well, you bathe, take a shower, you brush your teeth, you look in the mirror, yeah. Nice view out room, so show mi the view dem. Alright. Camera, turn on the camera over there. So, memba seh when unu a book the room, unu mention mi name. PFS Film, Popeye, One Don. It nuh done yet, so hold on deh. Stay tuned.